Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Zuqc yangh Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc, lungh ndiev mienh mengh Ziouv Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Ziex nyungc-nyungc daaih nyei Ziouv, puix duqv zeiz nyei mienh zaangc. Zaangc Ziouv se longx hnyouv ei zien leiz zaangc. Ziouv nyei waac bun sienx nyei mienh maaih njien-youh. Ziouv gengh cing-nzengc, maaih lingc maaih qaqv nyei Ziouv. Mienh taaih Ziouv se longx haic, taaih taux maanc gouv maanc doic. Ziouv nyei leiz diuh diuh zien yaac baengh fim. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, ninh hnamv lungh ndiev nyei mienh. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu, longc qiex ceng Ziouv. Taaih yiem hnaangx jiex wuov dauh Ziouv, oix zuqc baaux diuh siang-nzung ceng ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv puix duqv mienh ceng yaac zipv buoqc zaangc. Lungh ndiev mienh oix zuqc njien-youh nyei ceng Ziouv, oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih, yaac bun mbuo maaih qiex taux maaih maengc zien. Ceng Ziouv nyei mengh, yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv. Baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv. bun taux zuiz-mienh. Ziouv hnamv gauh jangx mbuo hnamv duqv zaih. Ziouv meih nyei zien meih duqv nyutc baengh fim, longc jiex nyei se maaih Ziouv zanc-zanc caux yie. O Ziouv, meih zoux wuov haic nyei gorn-ndoqv, zoux orn hnyouv Ziouv bun hnamv hnyouv nyei mienh, zoux zuqc ndaauv doic deic duov mienh nyei mienh, zoux torngv-baaix tengx dangx jienv mienh nyei forng. Ziouv zoux jaax-tengx nyei hingh jiex win-wangv, zoux ndaauv kaux dorngx yiem nzauh nyei hnoi, zoux orn-lorqc nyei Ziouv bun kouv nyei mienh. Ziouv gengh ziepc zuoqv zoux yie nyei ndaauv kaux dorngx. O Ziouv, meih zoux yie nyei ndaauv kaux dorngx. Ziouv, Ziouv Yesu, njoux yie domh zuiz-mienh. Meih ndaam yie nyei zuiz yiem Ziouv nzangc jaax. Meih daaih weic yie bun yie ziangh weic meih. Meih nangv hingh jiex mienh nzengc daaih nyei qaqv. Meih bun nqoi ndortv yie nyei zuiz-win. O Ziouv, dongh zuoqc yie nzuonx wuov dauh Ziouv, bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc. Bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc. Hoqc jiex nyei en se Yesu, yie nyei Njoux Ziouv. Tin-dorngh maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex naaiv. Ziouv bun orn-lorqc, bun cing-nzengc maengc Ziouv baengh orn. Yie zungv dingc hnangv, weic yie duqv Ziouv bun nqoi. Yie gengh hiuv dingc yie maiv lamh lorngx yiem Yesu. Zuov jienv Ziouv liuz, leiz ziangh dorngx dorh mbuo nzuonx. Hnoi jiex hnoi tov, Ziouv daaih siepv daaih dorh yie nzuonx. Zuov taux yie duqv sou yiem Ziouv nyei za'hmien. Yie gengh hiuv dingc yie maiv lamh hnamv yiem Yesu. Yie zungv jangx laanh Ziouv ganh puix duqv cing. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh yie liuz ceng, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Yie gengh hiuv dingc yie maiv lamh hnamv yiem Yesu. Yie zungv jangx laanh Ziouv ganh puix duqv cing. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh yie liuz ceng, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv nyei en, yie mbuo haih zungv yiem naaiv juangc jienv haih fu-sux Ziouv Tin-Hungh ih ndorm. Mv deix zungv nzung bun yie mbuo gengh jangx taux weic Ziouv nyei en hnangv yie mbuo gengh haih ceng Ziouv. Ziouv yaac zuoqc yie mbuo nzuonx yiem zuiz nyei buoz-ndiev, bun yie mbuo maaih siang-maengc yiem Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv nyei en, Ziouv dorh yie mbuo hnoi-hnoi. Maaih deix dongh buangh zuqc nyei, Ziouv laengz zingh Ziouv bun yie mbuo qaqv haih jiex duqv mingh. Ziouv nyei orn-lorqc bun yie mbuo haih mangc dingc Ziouv Yesu. Laengz zingh Ziouv. Yie mbuo nyei jangx taux mv hnyangx gengh maaih ziex nyungc nyei yie mbuo zuqc buangh, fai maaih yiem naaiv deic-bung, yiem naaiv yietc zungv lungh ndiev, yiem naaiv saengv, yiem naaiv mungv, yiem naaiv jiu-baang, maaih ziex dauh nyei zuqc buangh zuqc. Maaih deix gengh seix hnyouv nyei sic, maaih deix buangh zuqc baengc fai maaih buangh zuqc ziex nyungc nyei yiem maengc. Mv baac laengz zingh Ziouv, yie mbuo haih mangc nzuonx buatc Ziouv nyei en hnangv. Yie mbuo haih mangc nzuonx buatc Ziouv tengx yie mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei, mv baac Ziouv dorh yie mbuo jiex daaih taux ih zanc. Yie mbuo hiuv duqv gorngv weic naaiv Ziouv yaac norm-norm ziangh hoc yaac ziux goux jienv yie mbuo. Yie mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo yaac taaih Ziouv weic Ziouv nyei mbuox gengh duqv njang-laangc yiem naaiv lungh ndiev. Mv deix zungv sic bun yie mbuo jangx taux gorngv yie mbuo nyei maengc naaiv za'gengh yietc dangh nyei ziangh hoc hnangv, hnangv mouc nor, yietv daaih dangh hnangv aengx mingh mi'aqv. Mv baac bun yie mbuo haih jangx taux gorngv haaix nyungc za'gengh longc jienv yiem yie mbuo maengc, bun yie mbuo haih mangc dingc yiem mv deix zungv. Laengz zingh Ziouv bun Ziouv nyei waac dorh yie mbuo norm-norm ziangh hoc, bun yie mbuo jangx jienv mangc dingc Ziouv Yesu. Za'gengh laengz zingh Ziouv. Yie mbuo maaih ziangh hoc yie mbuo zoux dorngc Ziouv fai yie mbuo zoux dorngc Ziouv nyei waac, yie mbuo hiuv duqv gorngv fai yie mbuo nyiemc yiem Ziouv nza'hmien nor, Ziouv za'gengh ziepc zuoqv nyei korv-lienh yie mbuo, guangc yie mbuo nyei zuiz. Laengz zingh Ziouv weic naaiv, weic zuqc Yesu ninh zoux gong yiem ziepc nzaangc jaax weic bun yie mbuo haih hnangv nor. Laengz zingh Ziouv, Ziouv guangc yie mbuo zuiz yiem yie mbuo nyei hnamv nyei jauv fai zoux nyei sic. Yie mbuo yaac jiex mingh yie mbuo haih jouh Ziouv. Laengz zingh Ziouv. Ziouv hiuv duqv nzengc yie mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc. Ziouv Zaangc Diex yiem tin-dorngh, hnangv Yesu gorngv nor, yie mbuo mv gaengh tov Ziouv, mv baac Ziouv zungv hiuv nzengc mi'aqv. Laengz zingh Ziouv weic zuqc Ziouv za'gengh benx yie mbuo ba'gi yungh nyei Ziouv. Laengz zingh Ziouv ziux goux yie mbuo, dorh yie mbuo nyei maengc, dorh yie mbuo nyei lingh wuonh yaac dorh yie mbuo maengc. Hnangv Ziouv Yesu ganh gorngv nor, yie mbuo yiem Zaangc Diex nyei buoz, buoqc zaangc orn, maiv maaih haaix dauh fai maiv maaih haaix nyungc haih zorqv yie mbuo cuotv yiem naaiv. Laengz zingh Ziouv naaiv bun yie mbuo jangx taux gorngv yie mbuo nyei lingh wuonh se yiem Ziouv nza'hmien, Ziouv ziux goux nzengc. Laengz zingh Ziouv, ih zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Domh hoz dauh mbuo juangc jienv hoqc se gorngv heuc maiv dungx. Maiv dungx maaih leiz gorngv oix zuqc. Mbuo jiex daaih oc, mbuo juangc jienv hoqc taux maiv dungx gamh nziex. Sienx Tin-Hungh mienh mv horpc zuqc gamh nziex weic zuqc mbuo bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv, mbuo kaux mbuo nyei Ziouv, kaux Ziouv nyei mienh mv zuqc gamh nziex. Mbuo hoqc taux gorngv maiv dungx namx hnyouv. Sienx Tin-Hungh mienh mv horpc zuqc namx hnyouv weic zuqc mbuo zuqc jorm hnyouv yiem Ziouv, mbuo zuqc jorm hnyouv yiem Ziouv nyei waac. Sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv dungx mingh pien, mv dungx bun haaix nyungc baeng mbuo mingh zaaix fai mingh mbiaauc, mv baac zuqc yangh zaqc hungx jienv wuov ndaangc mingh, yangh zaqc zoux ziangh, ei jienv yietc mouh yietc setv Tin-Hungh nyei waac, maaih leiz gorngv mbuo mv mingh pien. Ging-Sou heuc mbuo maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh oc. Mv zeiz gorngv mbuo jangx duqv Tin-Hungh, mbuo jangx duqv Tin-Hungh nyei, mv baac maaih camv nyei zieqv mv duqv Tin-Hungh, zieqv mv duqv ninh zoux nyei, zieqv mv duqv ninh en zingh. Weic naaiv heuc mbuo mv dungx la'kuqv Tin-Hungh. Mbuo aengx juangc jienv hoqc daaih gorngv maiv dungx longc nzuih gorngv hnamv hnangv, oix zuqc zoux sic bun cing hnamv. Maaih leiz gorngv Yesu gorngv oc, haaix dauh hnamv yie ziouc ei jienv nyei lingc zoux. Se gorngv mbuo gorngv mbuo hnamv nor, mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux sic doix-diuc dongh mbuo gorngv nyei. Mbuo yaac juangc jienv hoqc taux gorngv heuc maiv dungx tuix bouc. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc mangc dingc Yesu tiux mingh wuov ndaangc. Sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo mv haih yiem dingh dingc nyei dorngx. Mbuo zuqc hungx jienv wuov ndaangc mingh hnangv. Mbuo mv haih gorngv sienx Tin-Hungh daaih ndongc haaix daaih dongh wuov laanh mienh, mv zeiz oc. Fai gorngv sienx gorngv aengx tuix bouc, mv zeiz. Mbuo aengx juangc jienv hoqc taux gorngv oc, mv dungx mueic jieqv jiex daaih norm buoqc zaangc oc. Maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc buangv hnyouv yiem Ziouv. Mv dungx mueic jieqv nyungc-nyungc oc, fai yietc nyungc. Mv gunv haaix nyungc baac heuc mbuo mv dungx mueic jieqv. Mienh maaih nyei mbuo zuqc tengx mienh a'hneiv. Mv baac dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc, mbuo gengh laengz zingh. Liuz nor mbuo buangv hnyouv yiem Ziouv, buangv hnyouv yiem Ziouv ceix nyei fuqv, mbuo mv guaix, mbuo mv korv-fiqv, mbuo mv mueic jieqv. Naaic hnangv nor, ih hnoi mbuo oix juangc jienv hoqc taux norm hoc-dauh gorngv maiv dungx nduov ganh. Maiv dungx nduov ganh oc. Norm hoc-dauh naaiv jienv nyei, maiv dungx nduov ganh maaih leiz gorngv oix zuqc ziepc zuoqv nyei, oix zuqc zingx nyei, oix zuqc zieqv duqv zien caux aav lamh zien nyei, zieqv duqv zuqc caux aav lamh zuqc nyei. Weic naaiv oc, bun mbuo mv dungx nduov ganh. Ging-Sou camv gorqv, Yaagorpc Sou da'1 zaang 22 yiemc, Gaa^laa^tie Sou da'6 zaang da'7 yiemc, 1 Ko^lin^to Sou da'3 zaang 18 yiemc, 1 Ko^lin^to Sou da'6 zaang da'9 yiemc, 1 Ko^lin^to Sou 15 zaang 33 yiemc, E^fe^so Sou da'5 zaang da'6 yiemc, Yopv 15 zaang 31 yiemc, Ye^le^mi Sou 29 zaang da'8 yiemc, Ye^le^mi Sou 37 zaang da'9 yiemc. Koi mv hingh wuov deix mbuo mangc jienv guaic fangx linh oc. Mangc jienv guaic fangx linh liuz wuov nzunc hnoi nor, yie doqc mbuo mangc jienv Ging-Sou hnangv nor. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yaagorpc Sou da'1 zaang 22 yiemc, maiv dungx nduov ganh laaic haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Gaa^laa^tie Sou da'6 zaang da'7 yiemc, Baulo ninh gorngv, maiv dungx nduov ganh. Maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Mienh zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv wuov nyungc. 1 Ko^lin^to Sou da'3 zaang 18 yiemc ninh gorngv, haaix dauh maiv dungx nduov ganh. Yiem meih mbuo naaic maaih haaix dauh ziux ih jaax nyei za'eix funx ganh maaih cong-mengh nor, wuov dauh oix zuqc nyiemc ganh hngongx cingx daaih za'gengh haih maaih cong-mengh. Yiem 1 Ko^lin^to Sou da'6 zaang da'9 yiemc gorngv, meih mbuo maiv hiuv fai zoux waaic sic nyei mienh maiv duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv? Maiv dungx nduov ganh oc. 1 Ko^lin^to Sou 15 zaang 33 yiemc gorngv, maiv dungx bun mienh nduov. Kuv mienh caux waaic nyei mienh zoux doic, kuv mienh ziouc waaic nzengc. E^fe^so Sou da'5 zaang da'6 yiemc, maiv dungx bun haaix dauh longc kungx-waac nduov meih mbuo, se laaix naaiv nyungc Tin-Hungh nouz haic, maiv muangx ninh nyei waac nyei wuov deix mienh. Yopv 15 zaang 31 yiemc gorngv, maiv dungx bun ninh kaux maiv lamh longc nyei haaix nyungc nduov ganh, weic zuqc maiv lamh longc nyei oix winh nzuonx bun meih. Ye^le^mi Sou 29 zaang da'8 yiemc taux da'9 yiemc gorngv, weic zuqc Nernh Jiex nyei Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv, maiv dungx bun yiem meih mbuo mbu'ndongx nyei douc waac mienh caux bouv guaax nyei mienh nduov meih mbuo. Maiv dungx sienx ninh mbuo mbeix mbeix nyei, weic zuqc ninh mbuo dengv yie nyei mengh douc waac se jaav nyei. Maiv zeiz yie paaiv ninh mbuo. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Maaih leiz gorngv yiem Ye^le^mi nor maaih mienh douc jaav nyei waac, mv baac nduqc gorngv Tin-Hungh gorngv nyei waac, mv baac mv duqv sienx ninh mbuo. Ye^le^mi Sou 37 zaang da'9 yiemc gorngv, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, meih mbuo maiv dungx nduov ganh gorngv, ken ndie mienh ndongc haaix zungv maiv daaih yie mbuo naaiv, weic zuqc yie mbuo zungv oix daaih. Maaih leiz gorngv mv dungx nduov ganh, mv dungx bun mienh nduov. Naaiv mbuo mangc taux nor, mv dungx nduov ganh da'yietv oc, mv dungx bun mienv nduov mbuo oc, liemh mv dungx bun mienh nduov mbuo. Mbuo hnangv naaiv simv nqoi oc, mv zuqc nduov oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei hnyouv gaengh daaih, bun mbuo maaih cong-mengh oc, bun mbuo mv zuqc nduov. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aah! Meih nyei waac mengh mengh nyei gorngv mbuox yie mbuo, heuc yie mbuo maiv dungx bun mienh nduov yie mbuo. Gauh jienv jiex, Zaangc Diex, mv bun mienv nduov yie mbuo. Mv baac aengx gauh jienv jiex yietc nyungc, bun yie mbuo ganh maiv dungx nduov yie mbuo ganh, Zaangc Diex. Zuqc mienv nduov, zuqc mienh nduov zungv gengh kouv nyei. Mv baac ganh nduov ganh gengh maiv zeiz hungh hec, Ziouv aac. Se gorngv ganh mv zieqv duqv, ganh mv ziepc zuoqv, ganh mv zingx, ganh mv hiuv duqv zien fai lamh zien nyei, Ganh mv hiuv duqv, ganh zieqv mv duqv naaic, mv qiemx zuqc fungc haih zorc yie mbuo ganh nyei maengc, Zaangc Diex. Fungc haih gorngv haih hiuv duqv gorngv yie mbuo zuqc lorz zien nyei jauv, se gorngv yie mbuo mv hiuv duqv, yie mbuo ganh zuqc nduov yie mbuo ganh. Weic naaiv tov Singx Lingh zoux fin-saeng longc Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih hiuv duqv meih Ziouv zeix yie mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh, bun yie mbuo haih mv daan gorngv hiuv duqv meih yiem yie mbuo nyei nqorngv-famv hnangv, mv baac hiuv duqv meih weic zuqc yie mbuo maaih jiu tong caux meih, hiuv duqv meih yiem yie mbuo nyei hnyouv, weic zuqc yie mbuo ginv ei jienv meih, geix ei jienv meih nyei waac, ziangh ei jienv waac zoux. Tov Ziouv dorh Ziouv nyei bou douc Ziouv nyei waac ih hnoi, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie bungx laangc nyei douc Ziouv nyei waac, weic oix bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, weic bun mienh hiuv duqv Ziouv liuz, mv daan gorngv bun ninh mbuo haih nitv fatv Ziouv, haih hnamv Ziouv, haih ei Ziouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, weic nyungc-nyungc yie mbuo ziangh nyei, yie mbuo zoux nyei, hnangv yie mbuo baaux nyei nzung nor, weic bun Ziouv duqv njang-laangc. Ziouv nyei njang-laangc buangv mi'aqv, mv maaih haaix nyungc yie mbuo zoux nyei aengx tipv duqv. Mv baac mienh mangc mv buatc Tin-Hungh, mv baac buatc yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh ziangh caux zoux nyei, haih aengx duqv taux Ziouv, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo nyei Ziouv se hnangv haaix nor. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, tov Singx Lingh koi nqoi mouz laanh mienh hnyouv gaengh, bun ninh mbuo haih haiz Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv yiem ninh mbuo normh, mv baac yiem ninh mbuo hnyouv haih zipv daaih, bun ninh mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux oc. Zaangc Diex, yie hnangv nor dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, hnangv yie gorngv taux yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo gorngv taux lungh ndiev naaic, maiv dungx nduov lorqc, maiv dungx zuqc nduov fai gorngv maiv dungx bun mienh nduov oc. Lungh ndiev yie gorngv maiv nzengc aqv. Mbuo nyei lungh ndiev naaic buangv nzengc mv zien nyei jauv oc. Nduov nyei jauv naaic buangv nzengc. Hnoi-hnoi mbuo haiz mienh zuqc nduov. Maaih deix zuqc mienv nduov, maaih deix zuqc mienh nduov, maaih deix ganh nduov ganh oc. Mbuo buatc taux Baulo mbuox Ti^mo^tai ninh gorngv, Singx Lingh mengh mengh nyei gorngv, nqa'haav hingv maaih deix mienh oix guangc ninh mbuo sienx nyei jauv, muangx mienv nduov ninh mbuo yaac gan mienv njaaux nyei jauv. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'4 zaang da'1 yiemc. Ging-Sou ninh zungv donv jienv mbuo oc, yiem setv mueiz nyei ziangh hoc naaic, maaih mienh oix guangc dongh ninh mbuo sienx nyei jauv, Ging-Sou nyei jauv oc, mingh muangx mienv nduov ninh mbuo, mienv longc mienh nduov ninh mbuo oc, liuz bun ninh mbuo gan mienv nyei jauv. Maaih waaic nyei mienh zanc-zanc lorz qangx daaih nduov mbuo. Mbuo buatc taux Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 13 yiemc gorngv, orqv nyei mienh caux nduov mienh nyei mienh yietc hnoi beiv yietc hnoi waaic, kungx nduov mienh yaac zuqc mienh nduov ninh mbuo hnangv. Hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc mv daan gorngv zuqc mienv nduov, zuqc mienh nduov, mv baac ganh nduov ganh ih gitv lungh ndiev naaic gengh buatc cing gorngv mv fungc aqv. Ganh nduov ganh nyei jauv naaic, weic zuqc baamh mienh nyei hnyouv naaic orqv oc, mbuo nyei hnyouv naaic orqv haic. Cingx-Hungh hec nyei duqv oc, mbuo buatc taux Cingx-Hungh hec nyei hnangv Ye^le^mi gorngv nor. Ye^le^mi hnangv gorngv, mienh nyei hnyouv gauh guv guaix jiex maanc muotc, za'gengh waaic haic. Haaix dauh haih hiuv duqv naaiv nyungc hnyouv? Ye^le^mi Sou 17 zaang da'9 yiemc. Cuotv liuz duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei hnyouv, fioux mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv naaic gengh orqv haic. Baamh mienh naaic mbuo buatc orqv jiex, mbuo buatc taux lungh ndiev naaic hnangv nor. Douc waac mienh, I^saa^laa^en Mienh gorngv mbuox taux zuqc nduov nyei mienh oc, mbuo buatc taux camv nyei I^saa^laa^en Mienh naaic mbuo zuqc dingc zuiz weic zuqc ninh mbuo zuqc nduov mingh zaangc zienh. I^saa^yaa Sou 44 zaang 20 yiemc ninh gorngv, ninh longc saaiv dorngx nyanc hopv. Ninh ganh nyei hnyouv nduov ninh ganh mingh dorngc. Ninh maiv haih njoux ninh ganh, yaac maiv haih gorngv, Yiem yie nyei mbiaauc jieqv buoz naaiv dauh miuc-fangx se jaav nyei. Ninh mbuo gorngv, Tin-Hungh gorngv, douc waac mienh I^saa^yaa gorngv, mv deix mienh nor, ninh mbuo muangx mienh nduov, muangx mienv nduov oc. Mbuo buatc taux yiem ninh mbuo nyei mbiaauc jieqv buoz maaih zienh ninh mbuo zungv zieqv mv duqv. Ninh mbuo mv hiuv duqv zien, mv hiuv duqv jaav mi'aqv. Zoux gorngv naaic hnangv nor, mbuo buatc ih jaax hnoi haiz mienh gorngv, O, yie sienx Yesu nyei mienh nor, sienx haaix nyungc ninh mbuo mv hiuv duqv, dauh mienh nyei maengc haaix nyungc mv hiuv duqv oc. Hnangv mbuo buatc taux, O, yie mbuo daux gaux guanh nor. Maaih dauh mienh gorngv ninh daux gaux guanh nor zoux in nyei mienh, mv baac gorngv daux gaux guanh bieiv nor, liuz mienh hiuv duqv caux jienv juangc jienv daux gaux oc. Mbuo hnamv zaaic nyei, mbuo zuqc zaah, mbuo zuqc maaih cong-mengh. Naaiv nor mbuo buatc taux orqv haic. Mbuo buatc mv daan hnangv douc waac mienh Aa^mbaa^ndi oc, ninh gorngv nduov ganh wuov deix naaic hnangv nor. Weic haaix nyungc mienh nduov ganh oc? Weic zuqc ninh mbuo zoux maux. Aa^mbaa^ndi Sou da'1 zaang da'3 yiemc gorngv, Meih nyei hnyouv zoux maux nduov meih ganh. Meih yiem mbaengx nqaang, ninh gorngv yiem mbaengx nqaang zoux meih nyei biauv yiem hlang nyei dorngx. Meih yiem hnyouv hnamv, Haaix dauh haih baeng yie njiec taux ndau? Mbuo buatc mienv zoux maux oc, mienv zuqc ndortv njiec. Mbuo buatc taux ninh gorngv leiz naaic, mienh oc, nduov ganh nyei mienh aqv, weic zuqc ninh zoux maux. Baamh mienh oc, zoux maux bun ganh mangc maiv buatc zien oc, liuz zuqc ndorpc. Hnangv Cong-Mengh Sou 16 zaang 18 yiemc gorngv, Zoux maux nyei jauv dorh mienh mingh zuqc mietc, ceng-hlo bun mienh zuqc ndorpc. Mbuo buatc taux oc, jiez gorn hnangv nor. Weic naaiv mbuo mangc taux gorngv mv dungx Nduov ganh da'yietv jiex nyungc oc. Mienv haih nduov meih, mienh haih nduov meih, mv baac gauh jienv jiex naaic, hoqc da'yietv jiex nyungc naaic, maiv dungx nduov ganh. Yaakopv ninh donv heuc mbuo maiv dungx nduov ganh. Yiem Yaakopv Sou da'1 zaang 22 yiemc gorngv, maiv dungx nduov ganh, laaic haiz liuz doz gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Yaakopv gorngv taux mv dungx nduov ganh. Nduov ganh laaic duqv gorngv mbuo haiz liuz mienh douc doz, mienh dorh mbuo sienx Yesu gorngv liuz mv deix waac, mbuo gan jienv mienh gorngv liuz aqv. Hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac mbuo buatc taux ninh nyei mouz deic, Tin-Hungh waac mouz deic naaic yienc mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei waac nyei mouz deic naaic yienc mbuo nyei maengc. Corc mbuo mangc Singx Nzung Sou 119 zaang 11 yiemc, Yo^han Sou 17 zaang 17 yiemc, Tin-Hungh nyei waac nyei mouz deic naaic yienc mbuo nyei maengc. Corc mbuo haiz liuz doz mv yienc mbuo nyei maengc oc, naaic mbuo mv haiz oc. Naaiv hnangv nor nyei, m'normh haiz nyei oc, mv baac mbuo nyei maengc mv haiz. Mbuo mv zipv daaih. Tin-Hungh nyei waac hnangv, maaih mienh haiz camv nyei, mv baac mv ei. Mv gunv ndongc haaix haiz camv, se gorngv mv ei Ziouv nyei waac, mv yienc maengc naaic nduov ganh. Yaakopv gorngv naaic hnangv nor nyei. Naaiv mbuo buatc maaih mienh doqc ziex nzunc Ging-Sou yaac maaih. Maaih mienh haiz ziex hnyangx Ging-Sou yaac maaih. Maaih mienh hoqc mienh njaaux nyei ziex laaic lauh yaac maaih. Mbuo buatc taux oc, mv baac mv yienc ganh nyei maengc, mv yienc hmuangv doic nyei maengc, mv yienc ganh nyei maengc yiem dorng zuangx mienh nyei maengc. Se gorngv deix mv yienc nor, nduov ganh hnangv. Yaakopv gorngv, nduov ganh hnangv mangc gingx nor. Ninh gorngv, haaix dauh haiz liuz doz yaac maiv ei jienv zoux, se hnangv dauh mienh longc gingx mangc ganh nyei hmien, mangc liuz ziouc mingh mi'aqv, yaac liemh zeih la'kuqv nzengc ninh ganh nyei hmien-mueic hnangv haaix nor. Yaakopv Sou da'1 zaang 23 taux 24 oc, mangc baac la'kuqv mingh oc. Naaiv mbuo buatc mangc baac la'kuqv mi'aqv. Naaiv mbuo mv maaih haaix dauh mangc baac ninh hmien la'kuqv, mbuo buatc taux zien-zien hnangv nor nyei. Mv baac haiz liuz doz mv ei jienv zoux naaic hnangv nor, mangc baac liuz, haaix jangx ninh la'kuqv mingh nor, ninh buatc mv zeiz gorngv ninh la'kuqv mv zeiz lorqc, ninh buatc ga'naaiv naetv jienv hmien, buatc mba'biei forqv-forqv nyei, mv baac ninh mv baic, ninh mv dorh ga'naaiv daaih nzaaux, mv dorh wuom daaih nzaaux, eix leiz naaic hnangv nor nyei. Gingx naaic bun mbuo buatc mba'biei forqv nor, mbuo oix zuqc baic mba'biei, oix zuqc longc baic baic mba'biei. Buatc mbuo hmien la'hopv, mbuo zuqc zorqv ga'naaiv daaih nzaaux. Yiem loz-ngaengc waac douc waac mienh oc, Ye^le^mi caux I^saa^yaa kuinx Tin-Hungh nyei baeqc fingx heuc ninh mbuo mv dungx nduov ganh. Se gorngv mbuo ganh zungv oc mv zingx bun mbuo ganh oc, mbuo zungv nduov mbuo ganh, mbuo zungv mv zingx bun mbuo ganh naaic, mbuo fungc haih nyiemc gorngv oc, haih nyiemc gorngv mbuo zoux dorngc nyei jauv, haih nyiemc gorngv mbuo zuqc zorc oc. Weic naaiv yie gorngv sienx Yesu mienh naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo mv qiemx zuqc njoux Ziouv. Ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo sai qiemx zuqc njoux Ziouv. Yesu zoux njoux Ziouv oc. Meih mv haih dorh ninh mbuo gorngv liuz mv deix waac oc, nzuih gorngv liuz hnangv, mv baac hnyouv mv sienx, maengc mv bun Tin-Hungh waac daaih yienc ninh mbuo. Mv baac gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, liuz ziangh ninh mbuo maengc naaic doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac, naaic mv zeiz sienx Yesu jauv oc. Sienx Ging-Sou daaih Yesu naaiv ganh nyungc nyei. Mbuo buatc sai-gorx camv nyei gan jienv Yesu mingh. Yesu gorngv, haaix dauh oix gan jienv yie mingh, siev jienv ninh ganh maengc, ndaam jienv ninh nzaangc jaax. Mienh camv gorx suiv nzengc, mienh camv gorx biaux nzengc. Mbuo buatc taux mangc gingx hnangv yie gorngv nor, mangc gingx mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc zorc. Kungx Ziouv nyei waac hnangv gingx ndau naaiv eix leiz naaic, Ziouv nyei waac Ging-Sou naaic hnangv gingx nor, mbuo doqc Ziouv nyei waac, mbuo haiz Ziouv nyei waac naaic aengv taux mbuo ganh nyei maengc, liuz buatc Ziouv nyei waac nuqv taux mbuo nyei maengc hnangv norm dorngx, mbuo zuqc yienc. Mbuo zuqc bun Ziouv nyei waac yienc mbuo hnangv mbuo buatc gingx liuz mbuo zuqc fioux mbuo ganh nor. Haaix gorngv nduov ganh taux ganh nyei ziangh maengc, nduov ganh taux mbuo ganh nyei lingh wuonh nyei maengc, nduov ganh naaic hnangv yie gorngv nor, gengh aqc jiex yietc nyungc. Mv baac se gorngv mbuo buatc oc, maaih ga'naaiv torngv jienv mbuo m'zing, mbuo m'zing mv njang oc, hnangv maaih deix nor m'zing mv njang, mv maaih muoz-ziux dangh jienv aeqv, mangc mv buatc ganh yiem wuov gingx. Hnangv nor mbuo zuqc zorqv muoz-ziux dangh jienv mangc duqv buatc mbuo ganh yiem wuov gingx. Maaih camv nyei, maaih mienh maaih ga'naaiv torngv jienv oc, torngv jienv ninh mbuo m'zing, bun ninh mbuo mv haih zieqv duqv gorngv taux ninh mbuo qiemx zuqc nyei, liuz ninh mbuo nduov ninh mbuo ganh. Yie gorngv mbuo za'gengh mv haih zieqv duqv oc, se gorngv mbuo nduov mbuo ganh. Maaih deix mbuo gorngv mbuo buatc oc, mv daaih gorngv nduov hnangv, nduov ganh naaic buatc nqaengc gorx yiem naaiv Ging-Sou. Yie dorh camv nyei nyungc zeiv daaih bun mbuo mangc oc. Nduov ganh nyei jaax-zinh, nduov ganh nyei nyungc zeiv naaic nqaengc gorx yiem naaiv Ging-Sou. Nduov ganh naaic buatc nqaengc jiex yiem yietc dauh mienh heuc Samson. Samson nyei maengc oc, corc mbuo doqc yietc zungv nor mbuo doqc wuov Domh Jien 16 zaang oc. Yie mv doqc nzengc yiemc yiemc Ging-Sou weic zuqc ndaauv gorx, yie nzutv zunv daaih gorngv hnangv. Samson naaic ninh hnamv yietc dauh m'sieqv dorn. Mv dauh sieqv dorn naaiv heuc Ndelilaa oc. Ndelilaa naaic zoux ninh mbuo nyei win-wangv. Ninh die ninh maa gorngv heuc nongc ninh mbuo nyei fingx mienh, mv baac ninh mv oix, ninh oix mingh lorz ninh mbuo win-wangv nyei sieqv. Wuov nzunc hnoi ninh hnamv mv dauh sieqv daaih oc. Liuz nor mbuo buatc taux mv dauh sieqv mv fingx mienh naaiv heuc Fi^li^saa^die nyei mienh. Liuz ninh mingh taux lorz mv dauh sieqv liuz, Fi^li^saa^die mienh jien oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix lorz qangx daaih nor haih daix Samson. Wuov nzunc hnoi nor, buatc ninh hiuv duqv ninh maaih domh qaqv henv haic orqc. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv, ninh mbuo oix hiuv duqv gorngv meih nyei qaqv yiem haaix daaih, yie mbuo hnangv naaiv noic duqv meih. Liuz wuov nzunc hnoi nor, ninh mbuo dorh nyaanh orqc, dorh nyaanh dorh ziex nyungc daaih, dorh jiem dorh nyaanh daaih mbuox wuov dauh sieqv dorn. Mbuox wuov dauh sieqv dorn orqc, Nde^li^laa naaiv ninh gorngv mbuox meih zaah mangc gaax, yie mbuo hnangv hiuv duqv Samson nyei qaqv yiem haaix daaih. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, tov mbuox yie mbuo. Ninh wuov nzunc hnoi wuov dauh sieqv ziouc hnangv nor ei jienv ninh mbuo nyei jien gorngv aqv. Ninh gorngv wuov nzunc hnoi wuov dauh sieqv naaic gaax Samson, ninh gorngv, tov mbuox yie maah, meih nyei qaqv ndongc naaic henv, hnangv haaix nor haih ndoh duqv, hnangv haaix nor haih ndoh duqv meih jienv, meih cingx mv henv orqc. Samson gorngv nduov orqc. Jiez gorn ninh gorngv nduov nzunc, meih hnangv nor ndoh nor yie mv henv lorqc, hnangv nor ndoh yie mv henv lorqc, hnangv nor yie ndoh nor yie mv henv lorqc, ndongc nyungc hlang, ndongc nyungc hlang gorngv nzunc orqc. Ninh nduov wuov dauh sieqv dorn buo nzunc. Nduov wuov dauh sieqv dorn buo nzunc liuz, Nde^li^laa gorngv mbuox ninh, aav, meih naaic gengh mv hnamv yie lorqc. Meih hnamv yie naaic, meih nduov yie ndongc naaic camv orqc. Nzunc nzunc ninh gorngv ndoh jienv, hnangv bun jienv ndoh jienv bun ninh mbuo win-wangv daaih daix ninh orqc. Mv baac liuz ninh cutv ndutv hlang nzengc mi'aqv. Zoux gorn wuov dauh sieqv dorn ngortc gau ninh orqc, gorngv gau ninh. Samson ziouc gorngv mbuox wuov dauh sieqv dorn, ninh gorngv, O, yie cuotv seix daaih yie mv teix jiex m'nqorngv. Yie mv teix jiex m'nqorngv weic zuqc yie benx Tin-Hungh nyei Naa^si Mienh. Yie mv teix jiex mba'biei. Se gorngv meih teix liuz yie nyei mba'biei nor, meih teix liuz yie nyei mba'biei nor, yie ziouc mv maaih qaqv, yie nyei qaqv nzengc mi'aqv. Wuov nzunc hnoi Nde^li^laa ziouc aengx bun mbuox Samson orqc, meih bueix jienv nyei zaux. Meih daaih puoqv jienv nyei zaux. Hnangv nor meih daaih puoqv jienv nyei zaux naaiv, bueix jienv naaiv njormh duqv mi'aqv, puoqv jienv nyei camh zuih njormh. Ninh hnangv nor gorngv mbuox wuov dauh Samson orqc. Liuz wuov zanc Samson ninh gorngv ninh ziouc heuc, wuov zanc ninh daaih gengh hnangv nor zoux aqv. Liuz ninh bun mienh mingh heuc ndiev ninh mbuo zoux jien nyei mienh, Fi^li^saa^die mienh orqc. Ninh gorngv, Fi^li^saa^die nyei mienh gorngv, mv nzunc nor yie hiuv duqv, gengh hiuv duqv dingc aqv. Ninh heuc mienh teix ninh mba'biei liuz, teix liuz mba'biei liuz ninh gorngv mbuox, mv nzunc ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, wuov zanc hnoi ninh gorngv, wuov dauh sieqv dorn orqc, Nde^li^laa gorngv, Samson aah, ninh gorngv, Fi^li^saa^die mienh daaih loh, daaih zorqv meih loh. Nzunc nzunc ninh hnangv nor gorngv nor, wuov dauh jiez sin daaih cutv hlang ndutv mi'aqv. Maaih henv gorngv nyei, jiex daaih buo nzunc ninh hnangv nor nduov mi'aqv, ninh hnangv nor zoux. Mv baac mv nzunc ninh gorngv zien mbuox wuov dauh sieqv dorn liuz, teix liuz ninh mba'biei orqc, gorngv mienh daaih daix meih loh nor, ninh jiez sin daaih ninh hnangv nor zoux. Jiez sin daaih ninh gengh hnangv nor, mv zeiz hnangv da'hnangv wuov nzunc aqv. Mv zeiz hnangv wuov jiex daaih wuov deix ziex nzunc aqv orqc. Mv nzunc ninh biaux mv ndutv nor, ninh mv maaih qaqv mi'aqv, weic zuqc haaix nyungc Ging-Sou ninh gorngv, mv baac meih buatc orqc, Ziouv leih nqoi ninh mi'aqv. Mbuo mangc Domh Jien Sou 16 zaang 20 yiemc orqc. Samson orqc, Ziouv leih nqoi ninh mi'aqv. Ninh mbuo zorqv ninh ndoh jienv mingh, zorqv ninh m'zing gueix cuotv mingh, dorh ninh mingh zoux hnangv saeng-kuv nor morc ga'naaiv. Horpc zuqc naaiv ninh benx domh jien tengx paaiv sic nyei jien yiem I^saa^laa^en Deic-Bung. Mv baac Samson la'kuqv Ziouv nyei waac. Ninh nduov ninh ganh, ninh laaic duqv gorngv orqc, win-wangv nyei sieqv, mv baac wuov dauh sieqv naaiv hnamv ninh. Ninh nduov ninh ganh orqc, ninh laaic duqv gorngv, buo nzunc yie nduov ninh mbuo, mv nzunc nor daaih yie da'henv nyei. Nduov ninh ganh nyei jaax-zinh naaic mv maaih ndongc naaiv orqc, setv mueiz ninh daic. Mbuo buatc taux orqc, mbuo doqc jienv mingh. Mv baac mv daan dauh nyungc zeiv hnangv. Yiem wuov loz-ngaengc waac orqc, yiem Da'yietv Saa^mu^en Sou 17 zaang, mbuo yaac buatc taux gorngv nduov ganh nyei mienh. Mbuo buatc dauh domh hieh mienh heuc Go^li^atc orqc, ninh nduov ninh ganh. Mv dauh Go^li^atc naaic ninh hnoi-hnoi heuc, ninh hnoi-hnoi caux dauh ninh mbuo buatc mv deix orqc, mv deix mienh caux I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo benx win-wangv orqc, ninh mbuo mborqv jaax Fi^li^saa^die Mienh. Mv dauh domh hieh mienh hnoi-hnoi zorqv daaih ki Tin-Hungh, hnoi-hnoi zorqv daaih ndouv I^saa^laa^en Mienh caux ninh mborqv jaax. Hnoi-hnoi hnangv nor zoux ki Tin-Hungh, ki Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Mv baac liuz zoux gorngv maaih hnoi nor Ndaawitv Hungh mingh taux wuov mingh orqc. Ndaawitv Hungh orqc, lorz mv duqv haaix dauh mingh. Mv dauh lov naaiv yiem biauv tengx goux ba'gi yungh mienh. Ninh die gorngv heuc ninh mangc gaax ninh gorx mbuo mingh taux haiz mv dauh hieh mienh ki Tin-Hungh, ki Tin-Hungh nyei mienh, haaix dauh maiv doic gamh nziex gorngv sin zinx nzengc bingx jienv. Ninh gorngv fuoc bun nyungc mienh ki Tin-Hungh orqc. Wuov nzunc hnoi ninh mingh taux orqc, ninh mingh ninh gorngv mbuox orqc, mbuox baeng, mbuox hungh orqc, ninh mingh caux mborqv. Mbuo buatc orqc, Go^li^atc hnangv nor gorngv orqc, ninh mangc buatc Ndaawitv hungx jienv ninh daaih. Ninh mangc mv faaux mueic ninh dauh fu'jueiv. Ninh mangc mv faaux mueic orqc, weic zuqc ninh domh hieh mienh mborqv jaax orqc. Hlo gormx mv fungc aqv, mv baac mv dauh fu'jueiv ganh daaih caux ninh mborqv jaax, ninh mangc mv faaux mueic. Ninh nduov ninh ganh orqc, ninh mangc mv faaux mueic. Ninh hnangv nor ninh gorngv daaih naaic hnyangx-jeiv lunx ndopv nzanc siqv nyei. Ninh gorngv orqc, hmien-fangx aah, ziangh duqv nzueic nyei. Wuov dauh Fi^li^saa^die Mienh ndaangc gaax Ndaawitv, ninh gorngv, Yie zoux juv fai orqc? Ninh gorngv, Yie zoux juv fai cingx daaih dorh jienv orqc biaav-mbiaac daaih mborqv caux yie mborqv orqc? Ninh goux ba'gi yungh mienh, ninh nanv jienv biaav-mbiaac mingh. Wuov dauh maaih cang hlo gauh zungv ga'hlang mienh. Ninh gorngv, Yie zoux juv fai meih dorh jienv deix biaav daaih mborqv yie orqc? Ninh nduov ninh ganh orqc. Wuov dauh Fi^li^saa^die Mienh gorngv mbuox Ndaawitv, Daaih yie naaiv maah! Yie oix zorqv meih daaih, zorqv meih nyei orv daaih, bun lungh zaangc nyei norqc caux lomc zaangc nyei hieh zoih nyanc. Ninh nduov ninh ganh oc, ninh gorngv, Yie domh hieh mienh, yie mborqv jaax nyei baeng nyei mienh. Mbuo nyei fingx zungv maiv doic daaih. Mv dauh fu'jueiv guaix daaih naaiv, mv dauh mienh lunx mienh guaix daaih naaiv naaic, yie zorqv meih daic mingh. Daix meih daic liuz bun norqc, aa, jienv nor bun norqc nyanc duqv mi'aqv. Nduov ninh ganh oc. Mv baac mbuo mangc oc, ninh se hlo haic nyei hieh mienh, buatc Ndaawitv faix nyei, mv baac ninh mv hiuv duqv oc. Ninh laaic duqv gorngv ninh caux Ndaawitv mborqv jaax, mv baac Ndaawitv Hungh oc, nor hoc ninh mv gaengh benx hungh, mv baac nqa'haav ninh benx hungh. Mv baac Ndaawitv naaiv ninh hiuv duqv gorngv oc, Tin-Hungh caux ninh mborqv. Ndaawitv ninh hnangv naaiv gorngv, Ih hnoi Ziouv oix zorqv meih jiu bun yie nyei buoz-ndiev. Ndaawitv siepv-siepv nyei tiux jienv mingh taux mborqv jaax nyei dorngx. Ndaawitv zorqv duqv norm la'bieiv cuotv daaih, hietv jienv ndopv-hlaang fengx mingh mborqv zuqc m'dauh Fi^li^saa^die Mienh nyei biorngh. La'bieiv bieqc muotv gu'nyuoz mingh. Naaiv mv zeiz Tin-Hungh zoux naaic, mv maaih haaix nyungc mbuoqc horngh oc. Naaiv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, fengx la'bieiv bieqc naaiv mborqv muotv gu'nyuoz mingh. Zoux king njiec wuov mingh oc. Ninh ziouc da'nqopv king njiec ndau. Ndaawitv zorqv ninh nyei nzuqc ndaauv daaih oc, zoux ndaauv oc, yiem paaiv baeng cuotv daaih liuz daix daic ninh, yaac longc wuov dauh nyei nzuqc ndaauv haqv wuov dauh nyei m'nqorngv ndutv. Mbuo buatc oc, mbuo buatc duqv cing nyei oc, Go^li^atc nduov ninh ganh, laaic duqv gorngv ninh yaac mborqv jaax nyei baeng, domh baeng. Ninh ki Tin-Hungh, ki Tin-Hungh nyei mienh. Ninh nduov ninh ganh gorngv ninh mv maaih dauh haih mborqv duqv hingh ninh. Ninh longc ninh ganh qaqv. Naaiv mbuo funx daaih naaic ninh cang, ninh naaic hlang jiex oc, yietc dauh domh hieh mienh. Mv baac mbuo buatc taux weic zuqc ninh nduov ninh ganh, jaax-zinh se zuqc maaih dauh mienh lunx mienh daix daic ninh. La'bieiv zuqc ninh m'nqorngv king njiec ndau, baeng ninh ganh nzuqc daaih, daix ninh ganh, ninh baeng ninh ganh nzuqc daaih haqv ninh ganh jaang. Mbuo buatc taux nduov ganh nyei jaax-zinh se zuqc daic, mbuo buatc taux oc. Yiem Siang-Ngaengc Waac ni hnangv nor, yiem Siang-Ngaengc Waac maaih camv gorx nyungc zeiv oc. Mbuo jangx duqv Yesu gorngv wuov dauh butv-zoih mienh nyei. Butv-zoih mienh hngongx mienh wuov ninh gorngv oc, ninh nduov ninh ganh oc. Butv-zoih mienh hngongx mienh ninh nduov ninh ganh, ninh laaic duqv ninh ziangh duqv ndaauv nyei oc. Ninh ziangh duqv ziex laaic lauh nyei. Mbuo muangx dauh butv-zoih mienh ninh nduov ninh ganh, ninh hnangv nor gorngv, ninh mv hiuv duqv ninh maengc njang hnoi, mv baac ninh nduov ninh ganh, ninh gorngv ninh hnamv daaih, dauh butv-zoih mienh ninh gorngv, Aa, yie nyei maengc se longx haic. Ninh gorngv oc, nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv yie maaih gaux nyanc gaux hopv ziex hnyangx. Ninh gorngv oc, yie kungx bueix jienv nyanc bueix jienv hopv njien-youh a'nziaauc hnangv duqv ga'naaiv camv zoux domh lamz daaih siou. Ninh gorngv, yie nyei lamz naaiv faix haic, yie duqv nyanc ziex laaic lauh yaac mv nzengc. Hnangv nor yie zuqc zoux domh lamz daaih siou jienv ziex doic mienh duqv nyanc. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Ga'naaiv hngongx aah! Ih muonz meih oix zuqc daic aqv. Meih siou daaih liouh meih ganh longc nyei ga'naaiv, naaiv nzunc oix benx haaix dauh nyei? Lugaa Sou 12 zaang 19 yiemc taux 20 yiemc. Mv dungx nduov ganh laaic duqv ganh maaih ziangh hoc ndaauv nyei oc. Maaih camv gorx mbuo mv buangh zuqc kouv naanc nyei mienh, mbuo laaic duqv mbuo maaih ziangh hoc ndaauv gorx, mbuo longc ziangh hoc zoqc gorx lorz Tin-Hungh, longc ziangh hoc zoqc gorx fu-sux Tin-Hungh, longc ziangh hoc zoqc gorx bun Tin-Hungh, longc ziangh hoc zoux ziex nyungc dongh mv maaih jaax-zinh, dongh mbuo qiex dangx nyei mbuo mv hiuv duqv oc. Mv baac weic zuqc mienv dorh mv deix ga'naaiv daaih nduov mbuo oc, duqv mbuo yuoqc mbuo, hanc mbuo, mbuo longc ziangh hoc camv gorx zoux mv deix sic. Mv baac hnangv dauh butv-zoih mienh nor, butv-zoih mienh ninh laaic gorngv ninh ziangh duqv ndaauv nyei, zuqc liouh camv nyei oc. Mv baac Ging-Sou gorngv, Hngongx haic nyei mienh aah! Ih muonz meih zuqc daic loh. Meih mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Maaih ih hnoi, maaih ih hnoi gaux, meih horpc zuqc laengz zingh aqv. Naaiv hnangv nor gorngv, hnangv nor yietc dauh mienh hnangv nor, hnangv nor jiu-baang ni, maaih jiu-baang nyei fai nduov ganh nyei jiu-baang maaih nyei oc, buangv nzengc. Lengc jeiv yiem wuov Laauc Yaangh Sou wuov deix jiu-baang oc, Lao^ndi^sie jiu-baang. Maaih norm jiu-baang heuc Lao^ndi^sie, nduov ninh mbuo ganh. Mv norm jiu-baang nor, un-un nyei jiu-baang oc. Un-un jiu-baang ninh mbuo gorngv oc, mv norm jiu-baang gorngv taux ninh mbuo ganh, ninh mbuo gorngv, Yie mbuo butv zoih, nyungc-nyungc maaih nzoih, mv qiemx zuqc haaix nyungc aqv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Ninh mbuo nduov ninh mbuo ganh oc, ninh mbuo gorngv, Yie mbuo butv zoih, nyungc-nyungc maaih nzoih, mv qiemx zuqc haaix nyungc. Mv norm jiu-baang hnangv nor gorngv. Mv baac Tin-Hungh nyei m'zing buatc taux Tin-Hungh hnangv nor gorngv, mv baac meih maiv hiuv duqv meih ndongc haaix kouv, ndongc haaix korv-lienh, ndongc haaix jomc, m'zing mbuov, njang sin, 12 yiemc. Laauc Yaangh Sou 3 zaang 17 yiemc. Ei Tin-Hungh buatc oc, ganh nduov ganh nyei mienh laaic duqv gorngv nyungc-nyungc maaih. Mv baac weic zuqc ganh nyei m'zing mangc mv buatc, m'zing mbuov daaih mangc mv buatc. Mbuo mv buatc tong taux Tin-Hungh oc. Meih ndongc haaix kouv, ndongc haaix korv-lienh, ndongc haaix jomc, ndongc haaix njang sin nyei, duqv lungh ndiev ndortv nzengc lingh wuonh, mv maaih jaax-zinh. Mv baac mbuo mv hiuv duqv naaic. Hnangv norm jiu-baang nor, ninh mbuo nduov ninh mbuo ganh. Baulo gorngv heuc mbuo maiv dungx nduov ganh. Heuc mbuo mv dungx nduov ganh oc. Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 7 yiemc ninh gorngv, Maiv dungx nduov ganh. Maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Mienh zuangx haaix nyungc ziouc siou wuov nyungc. Maaih mienh nduov ganh laaic duqv gorngv, Mbuo zoux nyei naaic, mbuo zoux haaix nyungc duqv lorqc. Ih zanc mv buatc Tin-Hungh dingc zuiz, naaiv nor mbuo daaih duqv nyei. Mv baac yiem Ging-Sou mbuox mbuo mv dungx nduov ganh. Hnangv nor hnamv nyei mienh nduov ganh oc, mv dungx nduov ganh. Maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Mv maaih haaix dauh haih bingx haaix nyungc Tin-Hungh. Mienh zuangx haaix nyungc ziouc siou wuov nyungc. Maaih deix yiem naaiv ziangh seix mbuo duqv siou, maaih deix nzuonx seix mingh duqv siou. Naaiv hnangv nor, so mbuo mv zuqc nduov ganh. Baulo mbuox Ko^lin^to Zingh nyei mienh, heuc ninh mbuo maiv dungx nduov ganh. Nduov ganh laaic duqv ganh maaih cong-mengh. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang 18 yiemc gorngv, haaix dauh maiv dungx nduov ganh. Yiem meih mbuo naaic haaix dauh ziux ih jaax nyei za'eix funx ganh maaih cong-mengh nor, wuov dauh oix zuqc nyiemc ganh hngongx cingx daaih za'gengh haih maaih cong-mengh. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo ki mbuo ganh, zatv mbuo ganh, daanh mbuo ganh, gorngv yie se ga'naaiv hngongx, mv zeiz dongh nyungc. Nyungc naaic benx jaav nyiemc ganh zoux faix. Ei Ging-Sou gorngv naaic mv horpc zuqc Tin-Hungh ceix mbuo daaih maaih cong-mengh nyei. Mv baac mv nyungc mienh nor, mbuo buatc taux zieqv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh. Zieqv duqv ganh zoux zuiz-mienh qiemx zuqc Njoux Ziouv, zipv Yesu Giduc zoux ninh Njoux Ziouv, zipv Yesu nyei waac daaih ziangh zoux yiem ninh mbuo maengc. Nduov ganh laaic duqv gorngv Tin-Hungh gorngv zoux. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh gorngv, camv nyei sienx Tin-Hungh mienh oc, zinh ndaangc ninh gorngv gan jienv gorngv deix waac duqv mienh oc. Mienh gengh gan jienv gorngv oc, mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, haaix dauh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu Giduc, mbuo buatc taux Yesu daic liuz Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, wuov dauh duqv njoux. Mbuo mienh nyei fingx camv nyei mbuo piatv oc, longc nzuih nyiemc, mv baac hnyouv maiv sienx. Hnyouv sienx nyei mienh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ei jienv Tin-Hungh waac ziangh. Naaiv hnangv nor nyei. Mbuo laaic duqv gorngv mienh dorh yie gorngv, yie gorngv ninh mv deix waac duqv mi'aqv, m'daaih aengx nzuonx mingh zoux loz nyei sic. Mv maaih goiv yienc. Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei Singx Lingh duqv njiec daaih yiem jienv mbuo nyei maengc naaic, oix zuqc maaih goiv yienc nyei maengc. Naaiv bun mbuo mangc mengh. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'6 zaang da'9 yiemc gorngv, meih mbuo mv hiuv fai zoux waaic sic nyei mienh mv duqv yiem tin-dorngh guoqv, maiv dungx nduov ganh. Ninh saauv jienv ziex nyungc zuiz nyei gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv zoux waaic sic mienh mv duqv yiem tin-dorngh guoqv. Corc Tin-Hungh gorngv meih hnangv nor zoux mv duqv yiem tin-dorngh guoqv nor, mbuo maaih qiex, mbuo maaih qangx oc, mbuo mv duqv zoux deix zuiz. Zoux deix zuiz bun cing gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Mv dungx nduov ganh nyei. Ih jaax hnoi mbuo buatc maaih mienh camv gorx nduov oc. Zoux haaix nyungc mbuo gengh mv pienx Tin-Hungh waac. Yiem ih gitv lungh ndiev naaiv zuqc douc Tin-Hungh waac, bun dongh Tin-Hungh oix mienh hiuv nyei, oix haiz nyei, mv zeiz gorngv mienh oix muangx nyei. Weic zuqc maaih mienh camv gorx nduov ninh mbuo ganh, ninh gorngv, yie mienh gorngv dorh yie gorngv liuz mv deix waac mi'aqv. Ih zanc yie hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux baac naaic ninh mbuo daaih sienx Yesu mienh daic daaih mingh tin-dorngh mi'aqv. Mv baac Ging-Sou gorngv jienv mv zeiz hnangv naaic oc. Ei Ging-Sou daaih Yesu naaic mv zeiz gorngv, ninh gorngv hnamv Tin-Hungh mienh, ei Tin-Hungh lingc nyei mienh. Haaix dauh zoux Tin-Hungh mienh oc, ninh gorngv taux naaiv ninh mengh nyei, ninh gorngv, se gorngv maiv dungx nduov ganh. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 33 yiemc, maiv dungx nduov ganh. Yiem mbuo caux nyei doic mbuo zungv mv dungx nduov ganh oc. Kuv mienh caux waaic nyei mienh zoux doic, kuv mienh zoux waaic mi'aqv. Yiem mbuo caux doic mbuo zungv mv dungx nduov ganh. Yie caux ninh mbuo zoux doic nor, hnamv daaih yie haih kuinx mbuo gan longx Tin-Hungh nyei lorqc. Haih nyei hnangv nor maaih deix oc. Mv baac camv nyei oc, dongh mv gan longx Tin-Hungh mienh kuinx mbuo daaih zuotc jienv ninh mbuo zoux nyei sic gauh camv jiex, weic zuqc Ging-Sou ninh donv jienv mbuox mbuo hnangv nor oc. Weic naaiv gengh jienv gorngv yiem mbuo nyei maengc. Da'nyeic nyungc oc, gorngv taux maiv dungx bun mienh, da'yietv oc, mv dungx nduov ganh. Da'nyeic nyungc oc, mv dungx bun mienh nduov, bun mienv nduov mbuo. Mv dungx bun mienh nduov mbuo, mv dungx bun mienv nduov mbuo oc. Mv dungx bun mienh nduov yiem setv mueiz nyei ziangh hoc. Mienh nduov mbuo yiem setv mueiz, setv mueiz, setv mueiz ziangh hoc naaic, yiem Yesu nzuonx tin-dorngh liuz, taux Yesu da'nyeic aengx daaih wuov nzunc, naaic setv mueiz, Ging-Sou naaic ninh hnangv nor funx oc. Maaih deix mienh ninh mbuo mv hiuv duqv setv mueiz haaix zanc, mv baac ei Ging-Sou naaic setv mueiz naaic hnangv nor. Yesu cuonx tin-dorngh liuz ninh daaih da'nyeic nzunc naaic funx benx setv mueiz ziangh hoc. Yiem Matv^taai Sou 24 zaang da'4 yiemc Yesu dau, oix zuqc faix fim, maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo, nduov mbuo taux setv mueiz nyei ziangh hoc, nduov meih mbuo gorngv taux oc, ninh mbuo se Giduc. Mbuo haiz maaih ziex nyungc jaav nyei mienh oc, ninh mbuo gorngv naaic ninh mbuo se Giduc, Giduc daaih taux daaih hnangv nor hnangv naaiv hnangv wuov. Yiem Maako Sou 13 zaang da'5 yiemc gorngv fih hnangv nyei, mbuox mbuo fih hnangv nyei oc, faix fim mv dungx bun mienh nduov mbuo, nduov mbuo sienx pien nyei jauv, sienx doix-dekc Ging-Sou. Maiv dungx bun njaaux jaav nyei leiz nduov mbuo oc, dorh baamh mienh nyei cong-mengh daaih njaaux. Mv dungx bun mienh nduov mbuo oc, dorh nyungc jaav nyei daaih njaaux taux mbuo. Gan baamh gen oc, ei, mbuo mienh nyei waac gorngv ei, ei-douh caux mienv nyei jauv nduov mbuo oc. Camv gorx ih zanc mbuo mangc mv hingh. Mbuo maaih jaa-sic mbuo koi mangc mbuo buatc oc. Ko^lo^si Sou da'2 zaang da'8 yiemc gorngv, oix zuqc faix fim, maiv dungx bun haaix dauh longc baamh mienh nyei cong-mengh hnamv cuotv daaih nyei leiz. Leiz oc, mbuo buatc oc, ih zanc maaih ziex norm deic-bung, ziex nyungc mienh, ninh mbuo sienx ziex nyungc leiz. Mv zeiz yiem Ging-Sou oc, mv baac guaix jaa jienv, guaix jaa jienv, gauh ginx biv deix Faa^li^si oc. Zinh ndaangc Faa^li^si mbuo jaa deix leiz, jaa deix leiz, mv maaih yiem Ging-Sou, mv baac ih zanc oc, baamh mienh hnangv nor zoux. Maiv dungx bun haaix dauh longc haaix nyungc za'eix nduov meih mbuo. Mbuo buatc taux hnangv nor, ninh gorngv, oix zuqc faix fim nyei, mv dungx bun haaix dauh longc haaix nyungc baamh mienh nyei cong-mengh nduov meih mbuo oc. Fai gorngv, mv daaih gorngv ei, fai gorngv kungx waac wangc mbuo, se nduov meih mbuo gan baamh mienh nyei eix-douh caux yiem gunv ndaamv-lungh nyei mienv daaih nyei leiz, maiv zeiz yiem Giduc daaih. Maaih camv nyei, se gorngv mbuo buatc taux mv doix-diuc Ging-Sou naaic, mv zeiz Tin-Hungh nyei waac. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Ninh gorngv eix leiz nor, mv dungx bun jaav nyei mienh dorh ninh mbuo ganh hnamv cuotv daaih maaih cong-mengh za'eix daaih dauh ziex nyungc. Mbuo haiz taux maaih ziex nyungc, zien nyei jauv naaic mienh mv nangc oix muangx, jaav nyei jauv naaic mienh muangx mv gaux. Maaih nyungc jaav nor, mienh haaix dauh oix muangx, haaix dauh oix zunc. Mbuo buatc taux haaix dauh oix nzamc, haaix dauh oix zuotc taux. Mienh longc haaix nyungc oc? Yie naaic gaax mbuo, mienh longc haaix nyungc za'eix nduov mbuo? Mienv longc haaix nyungc za'eix nduov mbuo yiem mbuo nyei maengc naaic? Ging-Sou ninh hnangv gorngv, 2 Te^saa^lo^ni^gaa Sou 2 zaang 3 gorngv, maiv dungx bun haaix dauh longc haaix nyungc za'eix nduov meih mbuo. Maiv dungx bun mienh longc haaix nyungc za'eix, mv dungx longc yietc nyungc za'eix, mv dungx bun mienh longc yietc nyungc za'eix nduov mbuo. Wuov norm hnoi maiv gaengh taux, zungv oix zuqc maaih naaiv deix sic cuotv daaih. Zuqc nduov nyei naaic maaih camv gorngv ih zanc oc. Ninh gorngv weic zuqc hnyouv mienh oix ngaengc jienv Tin-Hungh, yaac maiv maaih baamz leiz-latc wuov dauh hinc cuotv daaih, dongh zungv oix zuqc mietc wuov dauh. Ih jaax hnoi mbuo buatc taux, ih jaax hnoi mbuo buatc taux mienh nduov oc, mienh nduov, mienv nduov naaic camv gorx. Hnangv yie gorngv nor, zuqc mienh nduov, zuqc mienv nduov naaic camv gorx yie saauv hingh, yie saauv dien bun mbuo muangx nyungc zeiv oc. Yie sienx gorngv mbuo hnoi-hnoi maaih mienh zuqc nduov mbuo. Sorng mbuo maaih gorngv waac finx oc, mbuo maaih phone, mbuo daaih hnangv yie nor oc, maaih phone nor mbuo hnoi-hnoi zuqc mienh nduov. Nyei phone naaic mv maaih hnoi maaih nyungc jaav nyei mienh heuc daaih nor mv maaih oc, nyungc zeiv oc. Maaih hnoi nor maaih dauh Janx heuc daaih, yie zieqv duqv ninh nyei phone number oc, liuz yie mv zorqv. Mv baac ninh gorngv waac an jienv nyei voicemail oc, ninh gorngv mbuox yie, ninh gorngv oc, meih nyei cie, meih nyei siang-cie nyei dorh sou nyei jauv warranty wuov aav lamh nzengc aqv. Se gorngv meih oix nor meih heuc norm phone hnangv nor nor, heuc daaih nor yie mbuo aengx borqv jienv, tengx meih beu jienv meih norm cie nor. Da'yietv yie hiuv duqv gorngv yie mv maaih siang-cie oc. Liuz naaic hiuv duqv nduov mi'aqv. Da'nyeic yie mv hiuv duqv, yie zungv mv maaih jiex haaix nyungc beu nyei sou nyei cie. Yie hiuv duqv ninh mbuo nduov yie hnangv, weic zuqc yie mv maaih siang-cie, yie yaac mv maaih haaix nyungc beu nyei cie. Zanc-zanc duqv jienv mv daan gorngv cie hnangv, hnoi-hnoi maaih naaiv heuc naaiv heuc wuov. Maaih mienh nimc meih nyei Social Security, oix zuqc heuc norm, maaih ziex nyungc hnoi-hnoi maaih jienv nduov jienv. Mbuo ganh nyei buonv-deic maengc hnangv nor. Yiem naaiv oc, yie hiuv duqv dauh Janx-gorx, hiuv duqv dauh Janx-gorx oc. Naaiv yie gorngv ninh mbuox nor, mbuo zungv buatc ninh nyei. Mv baac zuov taux sic cuotv daaih zaih mi'aqv, mienh cingx daaih hiuv, mv zeiz nyaiv haic mv gorngv mbuox mienh. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, yie mv gorngv ninh mbuox, gorngv taux eix leiz hnangv. Yie hiuv duqv dauh Janx-gorx baamh gen nyei sou ninh doqc duqv PhD. Baamh gen nyei sou ninh doqc guai jiex wuov dauh. Mbuo buatc taux oc. Mv baac ninh zuqc wuov Fei Ziou, Africa, zuqc Fei Ziou nyei Janx oc nduov ninh gorngv oc, mv dauh Janx fiev fienx bun ninh gorngv, yie se zoux hungh dorn. Nyei die naaic maaih nyaanh camv gormx fungc aqv. Mv baac nyei die daic nor, ninh bun yie nzipc 10 ziux 10 million. Mv baac ih zanc yie mv gaengh haih duqv deix cuotv taux ninh daic. Se gorngv meih oix caux yie juangc jienv deix nyaanh nor, meih fungx deix nyaanh bun yie. Liuz nyei die daic duqv daaih nor, yie duqv deix nyei nzipc liouh daaih nor, yie caux meih bun nqoi. Jiez gorn oc, ninh fungx ninh ganh nyei nyaanh bun. Fungx ninh nyei nyaanh ninh maaih zengc nyei ninh fungx jienv mingh bun. Fungx jienv liuz, m'dauh Janx fiev fienx daaih gorngv, O, mv lauh daic aqv, daaih haih duqv aqv. Ninh fungx deix. Fungx gorngv ninh fungx ninh nyaanh, maiv dauh hiuv, jiez gorn maiv dauh hiuv oc. Liuz ninh fungx dongh ninh maaih nyei, fungx nzengc mi'aqv. Liuz Janx gorngv zuqc longc deix longc deix, liuz ninh fungx ninh saving. Ninh fungx ninh saving, ninh maaih zengc dongh ninh liouh jienv ninh gox daic longc wuov deix. Fungx nzengc, maiv dauh hiuv. Liuz nzunc ninh auv hiuv mi'aqv, maiv nyaanh. Ninh corc mv gaux, ninh auv gorngv mbuox ninh, ninh corc mv muangx. Ninh gorngv, Meih mv maaih sienx fim aah! Meih maaih sienx fim nor, mv dauh mienh daic mbuo butv zoih aqv. Mv baac mv duqv gorngv mbuox haaix dauh oc. Mv duqv gorngv mbuox haaix dauh, gorngv mbuox nor mbuo zuqc caux ninh mbuo juangc jienv nyaanh longc. Mv duqv gorngv mbuox haaix dauh nor mbuo ganh duqv hnangv. Liuz wuov nzunc hnoi ninh ndortv jaax jienv, ninh ganh buonv-deic nyaanh ndortv mi'aqv, siou nyaanh ndortv mi'aqv. Mv nzunc aeqv, Janx gorngv, Mv lauh daic aqv, gengh aav lamh daic aqv. Fungx fangx daaih bueix jienv aav lamh daic aqv, mangc daaih, mangc daaih naaiv daic ziangx aqv. Mv nzunc nor meih daaih haih duqv mbu'ziex ziex ziux aqv, mbu'ziex ziex million aqv. Ninh mv maaih nyaanh, zuqc fungx mbu'ziex ziex nor, ninh hnangv naaiv zoux, ninh zorqv ninh biauv, zorqv ninh biauv nyaanh daaih bun. Zorqv ninh biauv nyaanh daaih bun oc, bun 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 gorx. Liuz ninh mv maaih nyaanh bun biauv weic zuqc ninh nyaanh bun nzengc mi'aqv, nzengc njiec bun nzengc mi'aqv, biauv zorqv nzengc nyaanh bun mi'aqv. Mv nzunc naaiv dauh Janx gaengh daic mv duqv nyaanh, wuov nzunc heuc mv haiz dauh Janx mi'aqv, mv duqv jiu tong aqv. Wuov nzunc nor Janx heuc ninh, Janx Fungx Sou gorngv, nyaanh meih zorqv camv, meih mv bun biauv, meih zuqc ndiqv cuotv biauv. Wuov nzunc hnoi nor, nyaiv mbuox mienh yaac mv haih fu-zoux aqv. Oix zuqc mbuox dorh dorh jiu-baang mienh. Mbuox jiu-baang mienh, yie mbuo gorngv, O, meih naaic, gorngv mbuox ninh mv duqv zoux, mv duqv zoux, ninh ziouc gorngv, Yie daic naaiv, yie duqv naaiv camv, yie corc fongc horc deix jiu-baang oc. Ninh corc hnangv nor gorngv oc, mbuox ninh mv muangx. Liuz, Janx bun ninh korv-lienh, ninh yiem jienv biauv, yiem biauv juqv hlaax nyieqc, mv maaih nyaanh bun biauv. Zaaux nzengc, nyaanh zorqv cuotv biauv oc. Janx ndiqv ninh cuotv biauv, mv maaih biauv yiem. Ndongc naaic gox, ndongc naaic guai oc. Ninh auv zoux ndie-sai nyei mienh, i dauh gox nyei mienh oc. Ninh guai yietc dauh mienh. Hnangv nor mbuo buatc taux Janx bingx jienv nduov, zuqc nduov naaic, naaiv yie saauv yietc nyungc dongh yie hiuv nyei. Maaih ziex dauh zuqc nduov daaih liuz nyaiv gorngv mbuox mienh oc. Nyaiv gorngv mbuox mienh weic zuqc yietc zungv naaic gorngv taux naaic zuqc mienh nduov, zuqc mienv nduov, ganh nduov ganh naaic weic zuqc ganh mueic jieqv, ganh zoux maux. Ninh bingx jienv se gorngv Janx naaic ninh da'yietv jiex nzunc, Janx gorngv, O, yie benx hungh dorn. Hungh dorn hnangv zuqc qiemx zuqc meih nyaanh oc. Naaic yie hnangv nor mbuox ninh mi'aqv. Mv baac ninh gorngv mv duqv gorngv mbuox mienh, mbuox mienh naaic dangh mbuo zuqc bun nqoi nyaanh. Hngongx dauh weic zuqc ninh mauv, ninh zoux maux, ninh mueic jieqv daaih zuqc nduov. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, yie gorngv taux maaih mienh weic caux doic zuqc nduov, mingh caux jienv zoux waaic sic oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 33 gorngv, Maiv dungx bun mienh nduov. Kuv mienh caux mienh waaic mienh zoux doic, kuv mienh yaac zoux waaic mi'aqv. Meiv Guoqv waac maaih joux waac ninh gorngv, Norqc ndaatv fih hnangv ndaix yietc jauv. Maaih leiz gorngv mbuo mangc doic ziouc hiuv duqv mbuo dongh haaix setv mienh, dongh haaix nzangh mienh. Mv setv mienh daaih caux mv setv mienh, mv nzangh mienh daaih caux mv nzangh mienh, mv zeiz nor mbuo caux mv njiec doic. Naaiv mbuo mangc taux naaic hnangv nor, mv dungx nduov ganh oc. Maaih deix mienh nduov gorngv, Mv deix mienh liuz caux ninh mbuo mv baac ninh mv haih yuoqc duqv zuqc yie lorqc. Meih hnamv daaih mbuo gauh maaih sienx fim gong-zoh. Meih hnamv daaih mbuo gauh maaih sienx fim ziex dauh dongh zinh ndaangc nyei sienx wuonv nyei mienv. Hnangv gaax Ndaawitv maah, Ndaawitv maaih hnyouv hnangv Ziouv oc. Faaux gu'nguaaic biauv mingh, ninh nduov ninh ganh gorngv, Yie naaic maaih hnyouv hnangv Ziouv, maaih hnyouv hnamv Ziouv mienh. A'jang yie gorngv ninh caux hieh mienh wuov, meih caux yie mborqv jaax, yie caux Tin-Hungh mborqv oc. Tin-Hungh bouh ninh mangc ba'gi yungh nyei mienh, Tin-Hungh bouh ninh caux hungh. Taux hungh mborqv jaax ziangh hoc ninh mv mingh mborqv jaax. Maiv daaih mbuo sienx fim gauh wuonv ninh nyei fai oc? Yie hnamv daaih mv zeiz. Weic naaiv oc, mbuo maiv dungx bun ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh nduov meih mbuo. Mv kangx naaiv gauh jienv jiex oc. Lengc jeiv mbuo maaih jaa-sic nyei mienh. Mbuo longc jaa-sic mienh maaih ziex nyungc, mv dungx bun nduov ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh nduov mbuo oc. Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'cietv mingh taux da'betv gorngv, Fu'jueiv aac, sienx Yesu mienh benx Tin-Hungh naamh nyouz mienh, fu'jueiv aac, maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Ninh gorngv, mv dungx muangx haaix dauh oc. Mv dungx muangx haaix dauh nduov mbuo. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh caux Giduc, ninh gorngv, haaix dauh hnangv Giduc caux Tin-Hungh horpc hnyouv nor. Haaix dauh baamz zuiz se mienv nyei hungh nyei mienh, weic zuqc mienv nyei hungh daaih yiem gorn baamz zuiz taux ih zanc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn se weic mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong. Maiv dungx bun mienh gorngv, naaiv yie gorngv yie saauv bun mbuo muangx oc, mv dungx bun mienh ndaam mengh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh nduov mbuo oc. Mv dungx bun mienh gorngv hmuangv nyei mienh nduov mbuo. Maiv dungx bun mienh gorngv waac-gaam nyei mienh nduov mbuo. Mv dungx bun mienh gorngv waac ceng meih mbuo nduov mbuo oc. Mv dungx bun mienh gorngv, mv daaih gorngv ceng nduov mbuo. Maiv dungx bun mienh gorngv laengz haaix nyungc nduov mbuo. Maiv dungx bun mienh gorngv jaav nyei nduov mbuo. Maiv dungx bun mienh gorngv baeqc nduov mbuo oc. Gorngv zien nyei nduov mbuo. Yie saauv nzengc mi'aqv, daaih mienh haih nduov duqv mbuo nyei. Weic zuqc haaix nyungc? Mv dungx bun oc ndaam mengh sienx Yesu mienh. Hnangv yie gorngv oc, yie longc jaa-sic, liuz buatc maaih guanh mienh daux gaux guanh nor, funx daaih daux gaux guanh nor, buatc camv gorngv mienh fiev liuz, yie koi nyei ziqc daaih yie mv hiuv duqv ninh mbuo zorqv nyei ga'naaiv mingh an naaic oc. Yie mv bieqc naaic, mv baac ninh mbuo zorqv nyei mbuox an jienv naaic liuz nor buatc ninh zungv nzengc. Liuz gorngv daux gaux guanh bieiv liuz yie mangc liuz oc, yie gorngv naaic gengh hnamv zaaic. Mv daaih gorngv deix zungv mienh camv zuqc nduov nyei mienh, mv baac mv maaih cong-mengh samx oc. Naaic ninh hnangv naaiv benx dauh daux gaux guanh bieiv. Yiem gong-zoh oc, mbuo buatc taux yiem gong-zoh nyei ziangh hoc, Baulo gorngv mbuox Ko^lin^to Zingh nyei sienx Ziouv nyei mienh, mv dungx bun mienv longc jaav gong-zoh nduov mbuo. Mv dungx bun mienv longc jaav douc waac nyei mienh nduov mbuo nyei. Ninh gorngv, Baulo gorngv, wuov deix mienh zoux jaav gong-zoh, ninh mbuo zoux gong kungx nduov mienh. Ninh mbuo yaac goiv nyungc zeiv zoux hnangv Giduc zoux nyei gong nor. Mv baac naaiv maiv zeiz mbuoqc horngh nyei sic. Liemh Saadaan yaac haih goiv nyungc zeiv zoux hnangv dauh njang-laangc nyei fin-mienh. Hnangv naaic, Saadaan nyei bou goiv nyungc zeiv zoux hnangv baengh fim nyei Tin-Hungh nyei bou, se maiv zeiz mbuoqc horngh nyei sic. Taux setv mueiz ei ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo ziouc duqv siouc aqv. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 11 zaang 13 yiemc taux 15 yiemc. Mienv orqc, longc mienh. Yiem gong-zoh ziangh hoc fiangv, ih zanc fiangv mbuo buatc, naaiv buangv nzengc mbuo buatc taux mienv longc mienh zoux ziex nyungc. Mbuo gorngv mbuoqc horngh nyei sic naaic mv zeiz Tin-Hungh zoux naaiv haih zoux, mbuoqc horngh nyei sic naaiv baac mienv haih zoux nyei. Mbuo buatc taux mbuo mangc Faalo Hungh nyei zoux faatv nyei mienh mbuo buatc orqc, Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic ninh mbuo mv baac haih zuotc jienv zoux deix nyei. Zien sienx Yesu mienh orqc, za'gengh oix zuqc bun Singx Lingh longc Ziouv nyei waac samx, weic jaav nyei ei mienv haih zoux mbuoqc horngh nyei sic yuoqc nduov. Lengc jeiv orqc, mbuo mv buatc nyei mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ndaam mengh sienx Tin-Hungh mienh orqc, mbuo zuqc mangc gaax ninh mbuo haaix nor ziangh, ninh mbuo haaix nor zoux. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo mangc taux dongh mv deix mienh, mbuo mv hiuv duqv mienh, mbuo gorngv, Ov, naaic ninh mbuo sienx Yesu mienh. Hnangv nor mbuo zuqc naaic gaax ninh mbuo laangz nyei mienh, yiem dieh norm deic-bung fai haaix ndau baac mbuo naaic gaax norm laangz mienh fai naaic gaax domh mienh hiuv duqv ninh mbuo nyei mienh, ninh mbuo gengh ei Tin-Hungh nyei waac nyei fai, ei Ging-Sou nyei fai, naaic jienv gorqv. Da'faam nyungc yie gorngv taux gorngv oix zuqc simv. Da'yietv orqc, mbuo orqc, mv dungx nduov ganh, mv dungx bun mienv nduov mbuo, mv dungx bun mienh nduov mbuo, mv dungx bun mienv longc mienh nduov mbuo. Hnangv nor nor mbuo haaix nor simv orqc, oix zuqc haaix nor simv jienv, mv dungx bun mienv nduov, mv dungx bun mienh nduov, liuz mbuo ganh yaac mv nduov zuqc mbuo ganh. Mienh nduov, mienv nduov nor, mbuo hiuv duqv zien leiz mbuo haih simv nyei orqc. Mv baac ganh nduov ganh nor gauh aqc jiex. Zaah Ziouv nyei waac, Ging-Sou ninh gorngv zaah Ziouv nyei waac zanc-zanc zaah jienv mingh, hoqc Ziouv nyei waac, hiuv Ziouv nyei waac, jangx Ziouv nyei waac, liuz ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, bun mbuo haih simv nqoi, mv zuqc mienv nduov, mv zuqc mienh nduov, yaac mv nduov zuqc mbuo ganh. Naaiv mbuo buatc taux Yaagorpc ninh gorngv, Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh, mbuo muangx, haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah jienv maiv la'kuqv ninh haiz nyei leiz, haiz liuz ziouc ei jienv zoux, wuov dauh mienh yiem ninh zoux nyei sic duqv orn-lorqc. Naaiv yie bun mbuo mangc taux oc, kungx hiuv Ziouv wuov dauh oc, kungx hiuv Ging-Sou wuov dauh, hiuv duqv zien leiz dauh, ei zien leiz wuov dauh haih simv nqoi, mv zuqc mienv nduov, mv zuqc mienh nduov, mv zuqc ganh nduov zuqc mbuo ganh. Mbuo dorh Tin-Hungh waac daaih zoux mbuo cih cunx ndorqc. Haiz mienh gorngv daaih oc, mv zeiz Ging-Sou, mbuo hiuv duqv naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei waac. Hnangv gingx nor aengv ganh nyei hmien, Ziouv nyei waac naaic aengv taux gorngv haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc bun taux mbuo nyei maengc. Aengv taux bun mbuo haaix nyungc zien, gingx aengv jienv mbuo, ov, naaic mangc duqv buatc mbuo hmien nyei. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor aengv taux mbuo ganh nyei hmien. Mienh gorngv hnangv nor zoux zuiz mv baac duqv mingh tin-dorngh lorqc, sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac hnangv nor zoux duqv nyei oc. Hnangv nor mbuo mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv nyei fai? Ging-Sou gorngv zoux nyungc zuiz mienh duqv buatc tin-dorngh guoqv. Hnangv nor mbuo zuqc gorngv Ging-Sou nyei waac zuqc, hnangv nor zoux mv duqv buatc tin-dorngh guoqv. Mv dungx nduov mbuo ganh, mbuo gorngv, ov, naaic daaih mbuo zoux zuiz mienh hnangv. Mbuo haaix naaic camv gorqv. Mv baac Tin-Hungh heuc mbuo zuqc yangh hlang nyei jauv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Oix zuqc simv mienv oc, oix zuqc simv weic mienv oix longc nyungc-nyungc nduov mbuo. Mienv oix longc nyungc-nyungc nduov mbuo mienh. Mv simv ziouc zuqc nduov, zuqc nduov gunv jienv mbuo nyei maengc. Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'nyeic zaang da'juov yiemc taux 11 yiemc gorngv, baamz leiz-latc wuov dauh daaih wuov zanc se ziux Saadaan zoux nyei gong, yaac maaih Saadaan nyei qaqv zoux nyungc-nyungc jaav nyei jangx-hoc mbuoqc horngh nyei sic. Ninh yaac oix longc nyungc-nyungc guv guaix nyei orqv za'eix nduov oix zuqc mietc nyei mienh. Ninh mbuo zuqc mietc weic zuqc ninh mbuo maiv hnamv zien leiz duqv njoux, mv hiuv duqv zien leiz, liuz zuqc jaav nyei daaih nduov. Hiuv duqv zien leiz mv zuqc jaav nduov. Weic naaiv Tin-Hungh bun ninh mbuo zuqc nduov mienh zoux dorngc nyei qaqv gunv jienv, nduov ninh mbuo sienx jaav. Hnangv naaic maiv sienx zien leiz, daaux nzuonx a'hneiv zoux zuiz nyei zuangx mienh zungv oix zuqc dingc zuiz aqv. Ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo a'hneiv zien leiz, ninh mbuo corc a'hneiv waaic sic, a'hneiv nyei zoux, Tin-Hungh sueih ninh mbuo zoux weic zuqc ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Naaiv jienv gorngv mbuo simv nqoi oix zuqc hiuv duqv zien leiz. Oix zuqc simv nqoi weic mbuo hiuv duqv zien leiz. Oix zuqc hoqc Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih yungz lingh wuonh, bun lingh wuonh hlo henv wangc siangx oc. Mv zeiz nor, mbuo zuqc hiuv duqv zien caux lamh zien. Sienx Yesu mienh naaic jienv gorngv oc, oix zuqc hiuv duqv zien caux aav lamh zien, zuqc caux aav lamh zuqc. Se gorngv zuqc dorngc naaic haaix dauh hiuv duqv nyei. Mv baac maaih camv nyei jaav nyei naaic nduov mbuo nyei naaic dongh aav lamh zuqc nyei, maaih deix zuqc nyei. Naaiv jienv gorngv mbuo nyei maengc oc. Hipv^lu Sou ninh hnangv naaiv gorngv. Hipv^lu Sou da'hmz zaang 14 gorngv, hnangv ninh gorngv, hnaangx se weic domh mienh nyanc, dongh hoqc linc liuz ziouc hiuv duqv haaix nyungc se longx nyei, haaix nyungc se waaic nyei wuov deix mienh. Hipv^lu Sou da'hmz zaang 14 yiemc ninh gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc hoqc Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih yungz lingh wuonh, liuz mbuo haih henv hnangv mbuo nyanc hnaangx nor, mbuo mv zuqc nyanc zuoqv. Liuz mbuo hiuv duqv haaix nyungc zien aav lamh zien, haaix nyungc zuqc aav lamh zuqc, haaix nyungc jaav nyei mbuo hiuv duqv nzengc, weic zuqc mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac. Mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih nyanc hnangv hnaangx nor, mbuo benx domh mienh nyei mienh. Weic zuqc mbuo hoqc liuz Ziouv nyei waac, mbuo hiuv duqv haaix nyungc longx, haaix nyungc waaic, haaix nyungc zien, haaix nyungc aav lamh zien. Liuz mbuo ziouc mv zuqc nduov, mv zuqc mienv nduov, mv zuqc mienh nduov, mv zuqc nduov ganh yiem mbuo nyei maengc. Mienv nyei hungh, Saadaan naaic, mbuo buatc taux mienv nyei hungh Saadaan naaic, ninh nyei mouz deic se nduov mienh. Yiem gorn naaic ninh mouz deic taux ih zanc nduov mienh. Mbuo buatc cing nyei ninh ndortv tin-dorngh. Ninh ndortv tin-dorngh nyei ziangh hoc ninh nduov ninh ganh. Mbuo doqc I^saa^yaa Sou 14 zaang mbuo buatc nyei oc, ninh hnamv taux ninh yiem hnyouv hnamv hnangv, ninh mv gaengh zoux cuotv. Ninh hnyouv hnamv gorngv, Yie oix zueiz Tin-Hungh nyei weic, yie oix mienh taaih yie, yie oix faaux hlang nyei dorngx. Ninh nduov ninh ganh oc, mbuo buatc taux ninh zeix daaih nyei fin-mienh, mv baac ninh nduov oc. Ninh laaic duqv gorngv ninh haih hnangv zeix daaih wuov dauh Ziouv, hnangv zeix daaih wuov dauh Ziouv bun fin-mienh haih zaangc. Yiem naaic daaih ninh zuqc ndortv liuz oc, mbuo buatc taux yiem naaic daaih mbuo buatc dauh doix mienh, mbuo buatc mienv mingh nduov ninh mbuo. Mienv hnangv nor gorngv, mienv haih noic duqv Tin-Hungh. Mienv haih noic duqv Tin-Hungh, mv baac ninh haih noic duqv Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh, haih dorh jienv mienh caux ninh mingh ndortv deic nyuoqc nor haih noic duqv deix Tin-Hungh. Wuov nzunc nor mienv oc buatc dauh doix mienh, Tin-Hungh gorngv haaix zungh biouv nyanc duqv nzengc. Mv baac mv zungh mv duqv nyanc weic zuqc muangx waac. Mienv hnangv nor mingh mbuox ninh mbuo, mienv gorngv, ninh gorngv nyanc mv daic saah. Mienv gorngv mbuox oc, Haawaa nyanc mv daic saah. Nduov ninh mbuo oc. Liuz dauh doix mienh ninh mbuo haih ginv oc. Ninh mbuo haih sienx Tin-Hungh nyei waac gorngv nyanc liuz daic, fai gorngv sienx mienv gorngv nyanc liuz mv daic. Ninh mbuo ginv sienx mienv oc, mienv nyei waac gorngv mv daic, nyanc liuz zuqc daic. Mbuo buatc taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh yaac fih hnangv nyei ih hnoi oc. Mienv dorh ziex nyungc daaih nduov mbuo. Mienv longc mienh daaih nduov mbuo, mbuo haih ginv, haih ginv sienx Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo yietc mouh setv ei jienv Ging-Sou nyei waac hnangv nor. Fai mbuo haih haiz mienh gorngv, mv zeiz hnangv nor saah, mbuo daaih zoux zuiz-mienh hnangv, hnangv nor zoux daaih duqv njoux nyei saah, mbuo Tin-Hungh hnyouv ndaauv, Tin-Hungh hnamv mbuo nyei saah. Haiz hnangv mienv oc, mienv zanc-zanc hnangv nor zoux, bun mbuo cai taux Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo mv zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, mv zuqc mienv nduov. Se gorngv mbuo oix muangx Tin-Hungh waac, mv zuqc mienv nduov, mbuo oix zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac. Hiuv duqv Ziouv waac, mbuo oix zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac. Aa^ndam caux Haawaa oc, ninh ginv muangx mienv, zuqc nduov baamz zuiz. Weic naaic mouz doic mienh mbuo benx zuiz-mienh. Hnangv yie gorngv nor, ih zanc yaac fih hnangv nyei, mbuo mouz laanh mienh, yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc, yiem mbuo ganh nyei hmuangv doic maengc, yiem mbuo nyei jiu-baang domh zuangx nyei maengc, mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo zuqc mbungh jienv, zuqc simv jienv, zuqc faix fim nyei, mv dungx bun zuqc nduov. Mv dungx bun mienv nduov mbuo, mv dungx bun mienv longc mienh nduov mbuo, mv dungx nduov ganh. Zuqc nduov nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv, hnangv gorngv ninh mbuo zuqc nduov, zuqc mienv nduov, zuqc mienh nduov, ninh mbuo hiuv duqv zien leiz nor, ninh mbuo haih yienc nyei. Ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz ninh mbuo yienc mi'aqv. Ninh mbuo bun Ziouv waac yienc ninh mbuo. Mv baac nduov ganh nyei mienh nor gengh aqc duqv, weic zuqc nduov ganh nyei mienh hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo mv buatc taux ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Weic naaiv mbuo gengh qiemx zuqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, koi mbuo nyei m'zing daaih bun mbuo buatc taux, bun mbuo mv nduov mbuo ganh. Ziepc zuoqv sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc ei jienv Ging-Sou, cingx daaih mv zuqc nduov, mv zuqc mienv nduov, mv zuqc mienh nduov, mv zuqc ganh nduov ganh. Laaic duqv gorngv nzuih gorngv liuz gaux, maaih camv nyei ih jaax hnoi oc. Mbuo haiz taux gorngv mv deix mienh ninh mbuo sienx Yesu nyei lorqc nor, mv baac ninh mbuo maengc daaih mv ei Ging-Sou nyei waac. Meih hnangv naaiv sienx dongh meih mv ei nyei oc. Meih hnangv naaiv haih sienx dongh meih mv ei. Meih mv ei naaic, meih hnangv naaiv gengh haih sienx nyei fai? Laaic duqv nzuih gorngv sienx Yesu, fai maaih mienh dorh jienv ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu liuz, daux gaux mv bei, ninh mbuo zoux haaix nyungc sueih binc ninh mbuo zoux, hnangv nor ziangh sueih binc ninh mbuo zoux, daaih ninh mbuo gorngv liuz deix waac naaiv daaih duqv njoux mi'aqv. Se gorngv gengh hnangv nor duqv njoux nor, meih zuov jienv oc, ziangh meih maengc ei baamh gen, zuov jienv meih aav lamh dangx qiex meih hiuv duqv nor, meih maaih deix qiex meih gorngv joux waac duqv meih nyei hnangv nor naaic. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx. Se gorngv ziangh seix ziangh hoc meih nzuih nyiemc nyei, mv baac meih hnyouv mv sienx Tin-Hungh oc, meih aav lamh dangx qiex meih yaac mv sienx. Mbuo buatc oc, hnangv zinh nzaangc jaax dauh janx-zaqc nor, ki Yesu, njoux meih ganh, njoux yie mbuo caux jienv maah. Naaiv mbuo buatc taux sienx ei, sienx weic dorh Ziouv nyei waac daaih dorh mbuo nyei maengc, yienc mbuo nyei maengc, yungz mbuo nyei maengc. Hnangv Yaakopv gorngv nor, mbuo mangc gingx liuz oix zuqc zorc. Mbuo buatc Ziouv nyei waac hnangv nor liuz oix zuqc zorc. Mbuo mv maaih yietc nzunc, mv maaih yietc hnoi horpc zuqc mbuo doqc Ziouv nyei waac daaih maiv dorngx nuqv taux mbuo nyei maengc oix zuqc zorc naaic, mv maaih nyei. Mbuo ndongc haaix maaih nyungc zuqc zorc nyei. Nzunc-nzunc mbuo doqc naaic maaih nyungc mbuo zuqc zorc nyei. Mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz, Ziouv nyei waac zorc mbuo nyei maengc. Nzunc baav liemh zeih haih zorc duqv longx nyei, nzunc baav zuqc manc-manc zorc. Hnangv mienh qiex jiez beqv nyei mienh oc. Hnangv yie ganh nor, nzunc baav mbuo gorngv waac siepv nyei mienh, gorngv waac mbui mienh, ndongc ziangh hoc camv gorngv zorc. Mbuo buatc taux weic zuqc mbuo ga'qiex naaic mbuo zoux lauh haic aqv. Mbuo nyei ga'qiex naaic mbuo zoux gorngv guenx yiem mbuo nyei maengc mi'aqv. Naaiv nor oix zuqc longc ziangh hoc lauh nyei se haih zorc. Yie gorngv mbuox mbuo maaih nyungc yiem nyei maengc, yie gorngv yie bueix nyei njormh ndaamv-jauv ndaamv-jung njormh, liuz liemh zeih nyie daaih haiz biatc dangh nyie daaih, mv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Janx gorngv heuc yie mingh bueix njormh seix mangc gaax, ninh naetv jienv ga'naaiv bueix njormh seix mangc nor. Mingh taux buangh zuqc dauh janx gorngv ninh tengx yie seix, ninh gorngv, o, ninh mingh daux gaux king nyei jiu-baang, ninh buatc fin-mienh nyei biei, buatc hnangv naaiv, buatc jiem nyei guaix lungh ndortv. Yie gorngv, o, dauh mienh tengx yie seix nor, daaih yie mv haih zuqc. Yie gorngv ninh mv zoux aqv, yie nzuonx daaih mv zoux aqv. Yie mingh ndie-sai biauv, janx gorngv, o, meih hnangv nor, meih bueix njormh naaic meih tauv qiex haaix? Yie gorngv, yie daaih liuz liuz seix mv hiuv duqv, mv baac yie muangx jienv nzuih tauv. Ninh gorngv, o, meih naaic njormh mv haih tauv qiex yiem nzuih, weic zuqc sorqv bieqc mba'zorng kuotv faix nyei orqc. Liuz yie sorqv bieqc mba'zorng naaic, meih nyei qiex benx jorm njiec meih hnyouv daaih, mv baac meih tauv cuotv camv gorngv cuotv meih nzuih daaih, meih daaih hnangv nor liuz se hnangv nor hekv. Hnangv nor meih bueix njormh meih zuqc guon jienv meih nzuih. Yie gorngv, nzuih naaic hnangv nor guon, meih zungv hiuv duqv bueix njormh. Ninh gorngv, o, yie mbuo maaih za'eix lorqc, zorqv ga'naaiv naetv jienv meih nzuih bueix. Ninh gorngv, o, zungv 40 lengh hnyangx yie muangx jienv nyei nzuih, naaic zuqc longc mbu'ziex hnyangx daaih naetv orqc. Zoux duqv aav lamh i hnyangx aqv orqc, mv baac corc mv guenx. Zorqv ndutv mingh nor, naetv naetv nor zanc mv guenx. Tengx duqv orqc, mv zuqc maaiz ga'naaiv daaih hnangv janx orqc, meih mv haih tauv qiex nor maaiz ga'naaiv daaih buang jienv bueix njormh nor wuov. Mv zuqc longc naaic, mv baac naetv jienv nyungc ga'naaiv nor, meih bueix nor, mv tauv qiex yiem mba'zorng mi'aqv. Mv maaih hnangv zinh ndaangc nor guaih ndaamv-jauv ndaamv-jung nyie daaih biatc daaih nyie daaih orqc. Mv baac zoux duqv i hnyangx aqv, mv baac nyei nzuih corc mv guenx. Haaix zanc naetv nor oix zuqc tauv qiex yiem nzuih aqv. Yie gorngv nyei eix leiz orqc, maaih camv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zoux guenx lauh daaih nor orqc, mv zeiz liemh zeih haih yienc, mv baac zuqc manc-manc, manc-manc, manc-manc yienc jienv mingh, bun Tin-Hungh nyei waac manc-manc yienc jienv mbuo mingh yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mv dungx nduov ganh orqc. Se gorngv haaix dauh, ninh gorngv, Ging-Sou gorngv mv dungx nduov ganh. Se gorngv haaix dauh mv ei Ging-Sou nyei waac zoux, se nduov ganh hnangv. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'feix mingh taux da'luoqc ninh gorngv, haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Nduov ganh nyei mienh, mv ei Ging-Sou mienh, gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh, gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh, mv baac mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux naaic, ninh nduov ninh mbuo ganh nyei mienh. Zien leiz maiv yiem ninh nyei hnyouv aqv. Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh taux daauh. Hnangv naaic mbuo ziouc hiuv duqv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Meih hiuv duqv meih sienx Yesu mienh weic zuqc meih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ninh gorngv nyei waac hnangv nor, haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv nor zoux, wuov dauh yaac zuqc hnangv nor zoux. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'feix yiemc taux da'luoqc yiemc. Mbuo gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Se gorngv mbuo mv ei Tin-Hungh waac zoux naaic, mbuo gorngv-baeqc hnangv, mbuo nduov mbuo ganh. Mbuo zuqc mienv nduov, zuqc mienh nduov, mbuo yaac nduov mbuo ganh. Ninh gorngv naaiv hnangv nor nyei, haaix dauh ei jienv Ziouv nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh. Weic zuqc hnyouv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh weic zuqc mbuo ei jienv, weic zuqc Tin-Hungh caux mbuo juangc maengc ziangh. Se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh mienh oc, Yesu hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux, zuotc Yesu nyei nyungc ziangh, zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Naaiv ninh gorngv jienv mengh nyei oc, mbiuv bun mbuo nyei maengc oc, mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Yiem jiu-baang oc, mbuo qiemx zuqc maaih Tin-Hungh horpc hnyouv nyei goux ba'gi yungh mienh. Maaih deix ninh mbuo a'hneiv zien leiz deix nor, ninh mbuo haiz taux doz hnangv naaiv, ninh mbuo a'hneiv gorngv fungc aqv. Ninh mbuo haiz taux doz naaiv, mbuo a'hneiv gorngv. Mv baac corc mv oix a'hneiv Tin-Hungh nyei zien doz deix nor, haiz naaiv hnangv jauv zuqc zuqc ninh mbuo nor. Mv baac Ye^le^mi Sou da'faam zaang 15 yiemc gorngv, jiu-baang naaic oix zuqc maaih dongh Tin-Hungh horpc hnyouv nyei goux ba'gi yungh nyei mienh. Ninh hnangv nor gorngv, Ye^le^mi Sou da'faam zaang 15 yiemc gorngv, Yie yaac oix bun horpc yie nyei hnyouv nyei goux yungh mienh, dongh haih longc wuonh zaang caux bieqc hnyouv nyei jauv goux meih mbuo. Dorh jiu-baang nyei mienh oc, yiem Meiv Guoqv oc, Janx heuc pastor. Mbuo mienh waac naaiv gorngv heuc fin, heuc saeng nor. Fin yaac maiv zeiz, saeng yaac maiv zeiz. Mv baac ei Ging-Sou nor, Meiv Guoqv waac nor, goux jiu-baang nyei mienh, dorh jiu-baang mienh, Janx nyei waac heuc pastor. Hnangv Ye^le^mi Sou da'faam zaang 15 yiemc nor, dongh Tin-Hungh horpc hnyouv nyei goux ba'gi yungh mienh, tengx Yesu goux ninh ba'gi yungh mienh. Yesu zuoqc naaiv deix ba'gi yungh nzuonx daaih ninh goux. Dorh jiu-baang nyei mienh yiem Meiv Guoqv naaic, dongh mv joux waac pastor naaic maaih eix leiz dongh naaic aqv. Maaih eix gorngv goux ba'gi yungh mienh. Baulo ninh hnangv nor gorngv mbuox E^fe^so jiu-baang mienh, setv mueiz waac yie gorngv mbuox mbuo oc, yie dorh ninh waac daaih mbuox taux mbuo. Baulo ninh hiuv duqv gorngv ninh zuqc leih ninh mbuo, mv buatc ninh mbuo oc. Ninh hiuv duqv ninh mv lauh zuqc daic. Liuz Baulo mbuox norm jiu-baang nyei mienh, mbuox E^fe^so jiu-baang nyei mienh, dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuox naaiv deix dorh jiu-baang nyei mienh. Nqa'haav laai nyei waac ninh hnangv nor gorngv, yiem Gong-Zoh Sou 20 zaang 28 mingh taux 31 doqc ndaauv nyei, weic zuqc naaiv deix waac donv taux mbuo ih hnoi. Baulo mbuox taux goux E^fe^so jiu-baang nyei mienh, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc mbungh jienv, oix zuqc goux longx meih mbuo ganh yaac goux longx Singx Lingh bun mbuo goux nyei mienh. Da'yietv nyungc oc, Baulo mbuox ninh mbuo oc, mbuo dorh jiu-baang mienh yiem E^fe^so Zingh nyei mienh oc, mbuo da'yietv mbuo zuqc mbungh jienv. Mbungh jienv haaix nyungc oc? Jaav nyei oc, mbuo taux mbungh jienv ziex nyungc dongh haih nduov mbuo nyei sic. Oix zuqc goux longx mbuo ganh, yaac goux longx dongh Tin-Hungh bun mbuo goux wuov deix ba'gi yungh mienh yiem mbuo jiu-baang. Oix zuqc goux longx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Ninh gorngv jienv mengh nyei oc, dongh ninh longc ninh nyei Dorn nyei nziaamv maaiz jiu-baang, hnangv yungz yungh nyei mienh goux ninh mbuo nyei yungh nor. Naaiv naaic mv zeiz yie nyei jiu-baang. Yie mv daic weic mbuo. Yie mv haih maaih haaix nyungc haih zoux weic mbuo. Norm jiu-baang naaiv Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mbuo nyei dorngx naaic heuc Cross Point. Cross Point naaiv dorngx yiem naaiv mbuo gorngv taux nuqv mienh mingh taux ziepc nzaangc jaax. Mienh mbuo nyei fingx Baptist naaic mbuo sienx ei Ging-Sou nyei mienh. Maaih camv nyei ninh mbuo mv sienx ei Ging-Sou, ninh mbuo maaih ziex nyungc nyei. Mv baac Baptistic doctrine naaic ninh mbuo gauh ei Ging-Sou oc. Ninh mbuo sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh mienh benx jiu-baang nyei mienh. Sienx liuz Tin-Hungh mienh mbuo ziemx wuom nyei leiz, mbuo nyanc singx hnaangx benx sienx Tin-Hungh mienh. Ninh mbuo sienx gorngv Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo sienx gorngv kungx Yesu hnangv haih njoux ninh mbuo. Cuotv liuz Yesu norm mbuox mv maaih ganh norm mbuox. Mv zeiz weic mbuo zoux nyei, mv baac weic Tin-Hungh nyei en. Baptistic doctrine hnangv nor, ninh mbuo gauh zuangv Ging-Sou, gauh ei Ging-Sou, dongh mv guanh Janx hnangv nor. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo buatc taux ninh gorngv, dongh hnangv nor, dongh Yesu oc, ninh nyei Dorn nyei nziaamv maaiz jiu-baang. So norm jiu-baang nor, sorng mbuo gengh sienx Yesu nyei mienh benx Yesu nyei jiu-baang. Mv zeiz haaix dauh mienh nyei jiu-baang oc. Liuz hnangv mbuo zuqc goux hnangv nor, mv daan hnangv ninh gorngv, Yie hiuv duqv yie leih nqoi meih mbuo. Baulo gorngv, Yie mingh liuz, yie leih nqoi meih mbuo liuz, nqa'haav maaih ciouv haic nyei hieh juv oix bieqc mbuo gu'nyuoz. Ninh yaac maiv nyaangc naaiv deix yungh. Maaih leiz gorngv ninh mingh liuz, nqa'haav oix maaih jaav nyei mienh daaih hoic mbuo, mv nyaangc mv deix ba'gi yungh mienh. Maaih deix mienh oc, gorngv sueih mbuo baamz zuiz. Maaih deix baav mienh dorh ninh mbuo jiu-baang, sueih binc ninh mbuo jiu-baang mienh baamz zuiz, sueih binc mienh zoux haaix nyungc baac ninh mbuo mv buatc, haaix jangx ninh mbuo mv buatc nor. Liuz maaih deix mienh oix zoux zuiz, ninh mbuo laaic duqv naaic longx nyei bun ninh mbuo. Mv baac naaic hnangv naaiv nor, hieh juv oc, hieh juv zuqv jienv ba'gi yungh nyei ndopv, sueih binc ninh mbuo hnangv oc. Meiv Guoqv deic-bung ninh gorngv heuc juv, hieh juv daaih goux jai-zeix nor, ninh hnangv nor gorngv aqv. Heuc hieh juv daaih goux jai-zeix, zaih dangh nziouv zanc deix hieh juv zungv nyanc deix jai. Ninh gorngv, Yie hiuv duqv yie leih nqoi mbuo liuz, nqa'haav maaih ciouv haic nyei hieh juv oix bieqc meih mbuo gu'nyuoz. Ninh mbuo yaac maiv nyaangc yietc deix yungh. 30 yiemc ninh gorngv, Yiem meih mbuo gu'nyuoz zungv oix maaih mienh zorqv zien leiz tiuv benx jaav leiz, nduov sienx Yesu mienh mingh gan. Mbuo mangc Gong-Zoh Sou 20 zaang, mbuo buatc taux 30 yiemc. Yiem naaic gu'nyuoz maaih mienh oix dorh jaav nyei, dorh mbuo buatc taux dorh zorqv zien leiz tiuv benx jaav nyei leiz daaih nduov mienh gan. Ih jaax hnoi yie mv zuqc gorngv taux mbuo buatc camv gormx fungc aqv. Oix zuqc ging jienv hnyouv jangx jienv. 3 hnyangx gu'nyuoz yie ziangh hnoi ziangh muonz maaih wuom-mueic liouc jienv kuinx meih mbuo. Ninh gorngv, mbuo nyei jiu-baang jangx jienv. Yie longc 3 hnyangx njaaux mbuo oc. Yiem norm jiu-baang oc, longc 20 hnyangx. Longc 10 hnyangx, Baulo haih njaaux daaih 3 hnyangx hnangv, ninh mbuo ziouc hiuv duqv nyei. Mbuo 20 hnyangx mbuo duqv hoqc taux. Weic naaiv hnangv Gong-Zoh Sou 20 zaang 28 mingh taux 31 nor, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc goux jienv mbuo ganh. Mbuo zuqc mbungh jienv, oix zuqc goux longx mbuo ganh. Mv dungx bun mienv nduov mbuo, mv dungx bun mienh nduov mbuo, mv dungx bun mbuo nduov zuqc mbuo ganh. Mbuo yaac zuqc goux longx mbuo ganh hmuangv doic. Zorngv mbuo mv maaih jiu-baang deix oc, Tin-Hungh mv bun mbuo goux jiu-baang deix, bun mbuo goux hmuangv doic deix, oix zuqc goux longx mbuo hmuangv doic. Goux longx mbuo hmuangv doic, goux longx dongh Tin-Hungh bun mbuo goux nyei mienh. Oix zuqc goux Tin-Hungh nyei jiu-baang, dorh jiu-baang mienh oc. Mv baac mbuo zoux die zoux maa, mbuo haih goux mbuo hmuangv doic. Dongh Tin-Hungh nyei Dorn maaiz nzuonx daaih, mbuo hiuv duqv lungh ndiev naaiv mv maaih haaix nyungc jienv jiex ndongc mbuo nyei fu'jueiv oc. Haaix nyungc baac mbuo qiex dangx oc, mbuo mv haih dorh yietc nyungc caux mbuo mingh. Nduqc nyungc mbuo haih dorh jienv caux mbuo mingh tin-dorngh naaic, dongh mbuo fu'jueiv sienx Ziouv nyei mienh, ninh mbuo yaac duqv caux mbuo mingh tin-dorngh. Nduqc nyungc hnangv nor hnangv. Mv maaih yietc nyungc mbuo maaih nyei naaic, mbuo haih dorh duqv mingh. Mv gunv mbuo maaih mbu'ziex norm biauv baac mbuo nzuonx seix haih dorh duqv mingh. Maaih mbu'ziex norm cie baac nzuonx seix haih dorh duqv mingh. Maaih nyaanh ndongc haaix camv baac nzuonx seix zoux mv cuotv haaix nyungc bun mbuo. Mv baac dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh hmuangv doic. Weic naaiv ninh gorngv mbuox mbuo, oix zuqc ging jienv hnyouv, weic zuqc hnyouv maaih mienh oix zorqv zien leiz tiuv benx jaav leiz nduov sienx Tin-Hungh mienh mingh gan. Oix zuqc ging jienv hnyouv, jangx jienv. Yiem wuov gitv lungh ndiev hnangv naaic, ih jaax hnoi hnangv naaic, mv siang. Doix-doix mienh oc, maaih mienh zuqc mienv nduov, zuqc mienh nduov, ganh nduov ganh. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, hnangv ih hnoi mbuo hoqc taux nor, heuc mbuo mv dungx nduov ganh, mv dungx nduov ganh, mv dungx bun mienv nduov, mv dungx bun mienv longc mienh nduov mbuo. Mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz. Mbuo zuqc zingx nyei bun mbuo ganh, oix zuqc ziepc zuoqv nyei bun mbuo ganh. Mbuo zuqc zieqv duqv haaix nyungc zien caux aav lamh zien, zieqv duqv zuqc caux dorngc, zieqv duqv longx caux waaic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hoqc taux naaiv hoc dauh naaiv gengh longx nyei jienv yiem mbuo nyei maengc oc. Zoux mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux, tov Tin-Hungh bun mbuo mv dungx la'kuqv, yaac bun mbuo mbungh jienv, ging jienv, bun mbuo mv dungx zuqc mienv nduov, zuqc mienh nduov, mienh dorh Tin-Hungh nyei waac aaux yienc, fai mbuo ganh nduov mbuo ganh. Maaih camv nyei hnangv nor oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Ziouv nyei waac gengh longx haic. Zaangc Diex, hnangv Baulo kuinx taux E^fe^so jiu-baang nyei jiu-baang gong-mienh nor, heuc yie mbuo zuqc mbungh jienv, yie mbuo zuqc goux longx yie mbuo ganh, yaac zuqc goux longx dongh Ziouv liuc leiz ziangx bun yie mbuo goux nyei. Maaih deix duqv goux jiu-baang, maaih deix duqv goux ninh mbuo hmuangv doic. Mv baac mouz laanh mienh ninh mbuo duqv goux ninh mbuo ganh nyei maengc. Ninh mbuo zuqc goux jienv ninh mbuo ganh maengc, bun ninh mbuo mv dungx nduov ninh mbuo ganh, Zaangc Diex. Bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei zien leiz, ei jienv Ziouv nyei zien leiz. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Meih gengh maaiz yie mbuo nzuonx daaih, longc meih nyei nziaamv. Meih zeix yie mbuo daaih, meih yaac zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, Zaangc Diex. Dongh yie mbuo zengc njiec nyei ziangh hoc, hnangv yie mbuo baaux nyei nzung nor, zengc njiec nyei ziangh hoc bun yie mbuo haih ziangh weic Ziouv. Weic zuqc yie mbuo yiem nyei lungh ndiev ih zanc maaih ziex nyungc waaic nyei sic, orqv nyei sic, ciouv nyei sic. Maaih ziex nyungc jaav nyei hieh juv, maaih ziex nyungc haih hoic taux. Weic naaiv yiem yie mbuo gu'nyuoz bun yie mbuo hiuv duqv zien leiz, mv bun mienh haih dorh zien leiz tiuv benx jaav leiz daaih nduov zuqc sienx Ziouv nyei mienh. Weic zuqc yie mbuo hiuv duqv zien leiz, yie mbuo sienx Ging-Sou daaih Yesu. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo zanc-zanc ging jienv hnyouv jangx jienv Ziouv, mv dungx la'kuqv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, jangx jienv dorh Ziouv njaaux yie mbuo nyei, yie mbuo duqv hoqc jiex nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Laengz zingh taux norm hoc dauh, yie mbuo zanc-zanc, pou-tong nyei jauv zanc-zanc zuqc nduov. Maaih ziex dauh yie sienx gorngv zueiz jienv naaiv mienh zungv zuqc nduov. Maaih deix zuqc mienv nduov, maaih deix zuqc mienh nduov jiex. Siang-siang nyei zuqc nduov. Maaih deix nduov liuz zungv nyaiv mbuox mienh. Mv baac Zaangc Diex, bun yie mbuo hoqc taux dongh yie mbuo zuqc nduov nyei, bun yie mbuo mv zuqc nduov jienv mingh wuov douc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov jiex nyei en se Yesu, yie nyei Njoux Ziouv. Tin-dorngh maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex naaiv. Ziouv bun orn-lorqc, bun cing-nzengc maengc Ziouv baengh orn. Yie zunc dingc hnangv, weic yie duqv Ziouv bun nqoi. Yie gengh hiuv dingc yie maaih lamh lorqc yiem Yesu. Yie nyei maengc duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Gengh mbuoqc horngh caux fei fuqv, yie haih gorngv maiv zeiz yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Maiv gunv yie buangh haaix nyungc, Ziouv yaac maiv buangh yie. Yietc liuz caux yiem, Ziouv Yesu maiv leih yie. Haaix zanc mauv tov, Ziouv zipv jaax zoux Ziouv nyei gong. Haaix zanc yie mauv, buatc Ziouv nyei qaqv hengx faaux. Yie gengh sienx dingc, ndopv baac Tin-Hungh ziouc goux yie. Maiv gunv yiem hmuangx nyei jauv Ziouv dorh yie. O yie maaih zuqc gamh nziex weic zuqc Ziouv goux jienv yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Zuov taux yie duqv sou yiem Ziouv nyei za'hmien. Yie gengh hiuv dingc yie maiv lamh hnamv yiem Yesu. Yie zungv jangx maaih Ziouv ganh duih duqv zingh. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh yiem liuz ceng, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Yie gengh hiuv dingc yie maiv lamh hnamv yiem Yesu. Yie zungv jangx maaih Ziouv ganh duih duqv zingh. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh yiem liuz ceng, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh